Talo fatu ia fo'i o le atunuu i lautou fita mai mo mai e tenane o lautou fa'afoga'aga i le amataina fo'i o le tautua a le si'ufofoga o le taeaofou mo loutou paia i lenei aso ia e tenane fo'i o lenei vaiaso ua fa'asapalia malo le soifua manuia e ale manatu ua a'e malo fo'i faiva sa feagai ai ma loutou paia i lenei aso e matagofia ama au lelei mea na fai e le atua mo lo tātou ola. O le va'aiga i lo mātou nei tūlangi i lenei aso e tainane fai o lenei county o LA o lo mātou nonofo ai. Fa'amalumalu i titia si taimina va'ai ai le la ia e pe fōlinga mai o le apa'uni na iua mai le langi. O le talitonunga la o ma upo e masani ai li tara noanga tātou. Fape u fa le tonu fo le tau i le nei aso. E ia le maainga mawalunga ia i le tūlanga lea. Mea umau ta pena i le atua mo i tātou. Ia pi fa pena le vainga fa le tangata. Tātou o ane ama o tātou mafau iai. O le pese ale e whakasa, e le leia mea umau i leli. Le taulao na o tātou whaapeani, ia, ua, e se fōringa o le nei aso, wha le tonu, o le anga. E tātou mafau loto wa, na ta pena e le atua mea mo lo tātou le lei. E le i, vale fōi le whatatau o le atua e ala i le timu. Ia me se foi o me fa malu mai awana e te tawana lo loto pe ia i lo tato va ai male manino ia e ia fuanga o mea
A tātou te su e atili i ai mo tātou mafau loto i ai. Ia o na maua le o lo tātou file mu pe au tātou o ane a i. O mea uma ua whai ele tua mo le soifua le lei o le tangata. E pila e whainga tāo na whea lua i ele tangata. A ro i eisi mea o le nātura o lo lātou mo o mia. Le lau ele ao na wha susu ina ma wha malu ina. I taimi o tau wha penei. Ina ia le leo na tutongo mai la au o fua o whaatoanga ina ia maua le fua le leie tau siai le soi fua malolo ina o le tangata. Le ala ua o tātou pale mai e le neva ia so o whaapea fo i winga o le vainga. Ia tātou vivi pea i le atua i mea uma ua ia whaia mo i tātou. A o anga la ia pa ia o le atunu i whi au ma tiu te Masania. Ia tātou mawhau lo loto pea uai. O le atua e pū lea mea uma. Tātou tu i ailo tātou vai mo tātou whale tonu na te ta ina i lo nā lofa. Io nei Manuia leo mea tātou te whaia. Au le amatanga o le tautua al si ufonga le tae o fau i le nei aso o le o toi titi ane tā le lima, toi 2 minute mani nai sekoni. Ia amata whae i sa tātou tāpua inga. Ia ona tātou whaasolo ai le Polokalame pe ona tapena fo i mole nei aso. Whaila se tātou lotu, tātou tāpua i atu i le tua. O mai aso mai a pina o le tawa lele i le tawa watau lo tātou atua e au mai tātou e ona le mana e malo e leo tātou e malo petai e mawhai ona o Yesu. Olona mama awe na mai e mawai e mana e malo le tawa lele i na tawa Yesu wale na whaia i satani etu awalona uluna toikalai i ona korana na whaia i leo tātou manu malo petai e mawhai ona o Yesu. Olona mama awe na mai e mawai e mana e malo Lei tutawa e malo watau to mawhau e malo ai lea whaina nei ai se mai a pata mata ne mai a whamawai e leo tātou e malo petai e mawhai ona o Yesu. Olona mama awe na mai e mawai e mana e malo mai e leo tātou e malo petai e mawhai ona o Yesu. Olona mama awe na mai e mawai e mana e malo O le a whaile te talo. Le li elo mātou tua pa iai. O le tua lava lau fio na e whaia mea lava. Le atu lau ma mea o tumuai whaatasi mai mātou o tangata. Mātou te o atu lava i uruma i le loto wha maulalo i ate o e le ni vaenga o le aso. Ua leo lilo lava i lau silfanga mamana. E nei la lao lau i kalisia o mātou ngā lulu e ai.
si ave pea o mātou teimi mātou te ngalue ina ia o mātou wola o ngā mo la o fio te nani foi. O nisi whaiwa ua e wala o ina ai mātou ma lau whanau. Mātou poto maile li e le ni vaenga o le aso se a mata o na o mātou tala noa foi nisi o mata upu e ao na ba ai i ai o mātou manatu ma o mātou mawhauwhau ele ngata o le so ia o le lumanai. A o whenga iai mātou ma le ni vai tau o le whaatalitali i le whaolatanga a la o fio na ala mai a Yesu Keriso. Le pepe o le Kerisimasi. O la mātou whaaftaila i a toi. A wa e wala awina i mātou e ngā lulue ma tau tua mō la o fio. Whaaftai o na o mea lofa e te whaasosoaina mō la mātou wola. E le ngata o mea tausi ai o mātou tino wa mālilia o mātou manao. A ua ele vao ia ina lava laua nganga pa ia le li ie. Fo ai mailo wala o Keriso. Ia ai mai se fo i o laua nganga pa ia le li ie. Olo mātou la vea ile nā. Malo mātou malua papa le li ie. Ile nei fo launga o lo mātou iai. Lo mātou whaaftai la ua. E tele ama no i teimi mātou tele ato toa ai. Ta wau na ngoto unga lo mātou o la whaatua tua i whaatia tā mai o le soifuanga nei. Ai tosoa ina mai pea i mātou e la nganga pa i o lau fio e whaasau ina ai i mātou mai pōpua ngā. Ina ia awane i o mātou whanu ai. Whaaftai. La mātou whaaftai o no Yesu. O lau lava alo na e le noa mawina le li ia i lo malu whaatua. Aua e foa ina mai ina ia maliu. Mawai se manga longa o i mātou o tangata angasala. A o la mātou whaatua. Tau lava ina o mātou salamoi mea leanga o mātou whai. Tali tonu a ia ima whaatua i la ua fio. E o la i mātou whaaftai. Whaaftai na ua e whaasawina i mātou mai pōpua ngā. E le ngata i leo o mātou loto ina ia awane i muli atu i whaoso songa le li o le lalolangi. Ia fio maia la ua fio e alai lo ngang pa ia le li e. Ila mātou mafutanga mau tangata i so se tu o le lalolangi nei o mafuta mai ai. Ia o mātou i loa lava le li e. O lo se sila fofonga pa ia o la ua fio ma e sila fia i mea lava. Ia o mātou whaia lava a mātou whi au mga luenga o mea mātou te au nai. I lo mātou talitonu o lo wha mamalu le lofa o la ua fio ia i mātou. Ia mafuta mai oe le li ie. Whaiwa o le nei aso whea ngai mau tangata. Malutia i mātou lava. Mātou whalongoina le malulu i lo mātou ni foi i tūlangi i le ni vai tau. Nisi lava foi o i tūlangi o lo o whalongoina le ongotia i le bebela ma le asa o le la. Malutia i mātou le atua i o awang le lei. Ma ia e lofa le atua. Awa i mātou lava o tangata angasala. Ina ia e whaamangaloina mea ua se ai mātou ma leu ai i lau fio. O tui nātu ia te oele li e. Alofa ma ia e whaapale pea i o mātou wola unga mali nei. Whaamawhanawhana e lau fio e ua whaanoa i le nei aso. Ma ia utupupuina e lau fio. Le malingi ai o loi mata e le ngata o lātou mata whaalitino. A o lātou loto le li ie ma ngangai meo whanono ai. Whamamai e lau a fio mātou o venga. Nei lava vai tau o la mātou nofa whatali tali i lau whaolatanga na ala mai a Yesu.
Ia si swinga ia I mātou I la mātou whatati. Ai o mātou manatua le alofa o lau o fio nā lai ia ma venga te tele I o mātou ola. Ia o la nā le talo ma le olenga le tamai. Ma lo mātou whanaunau atu pia. E te whaafafonga ina mai a mātou talo talonga. Ia ono Iesu le ali I ma lo mātou whaola wala atu ai la mātou te talo. Ia I pea la o fio ma lo sua whamamana ni e o I le whamamau lapa. Amen. Ai A Le Fai'oa e wina mama le ala timui malaina A le tumau e fa'olaina fa'malolosi matau mapai olo le lagi lo tawi olo matali mai ia tau le tawa ia manu malo ia iu le tau le ni tawhini oga ale I le ola ia fa'ale be'aina ia putau mai le atua so te mawhai ai o na manu malo le ia talo atu te akanga ma le opa iu malama ua lata mai le sitiama hallelujah pamalolosi matau mapai olo le lagi lo tawi olo matali mai ia tau le tawa ia manu malo ia iu le tau le ni tawhini oga ale I le ola ua lata mai le iuga ia salo o e lava malau filiga I le ola ngane pamalolosi matau mapai olo le lagi lo tawi
ia ua unaga le siufoga le taeaofou ia e fa'apa'i atu ai le agaga fa'aloalo tele i lautou tapua'iga ma le maimuaga Samoa i so se vaega lava o le lalolagi nei i te tonu o outou falefaligaluega o maota malaoa po gafea lava ua o outou mafuta mai ai ma tatou feiloa'i ia e fa'afeiloa'i atu ai ma fa'atalofa atu ai le agaga fa'aloalo sa ma faigatā o lo tatou atunuu ai tainani fo'i oe lē te maimoa mai ta'alolo i le au i ai se fa'amatalaga a lenei auaunaga matou te fa'aloalo tele i sa ma faigatā o lo tatou atunuu ia ai o le upu ai masani ai pe fai e se tala so e fuina pele ai i le mafai lava ona to e se ai se iota o sa ma mamalu ia ai nunu atu ta'alolo atu ia e tātou te tiwa e so se mea ai mai se lautou mai moanga ma lautou tapua'iga i sa ma mamalu ia e tau lava ina o matou fa'ape atu talofa lama Samoa ia alo mai o le amataina lenei o le tautua le si'ufoga o le taeaofou i lenei aso ia e ala i lana Polokalame o le sa'afi A Le Fai'oa ia ai o le nava i aso na se mawai atu nei le ua tatou aulia mai le amataga o tiute mafaiva o lenei vai aso ia o lo tatou fa'afetai ae fa'afo'i i le atua a o la matou tala ia malo le folau malo le pale lo le tauata'i o taimi e lelei ai o taimi e fa'alea lelei ai o taimi e tauga mali ai le soifuaga ma le ola fo'i a le vi'iga i le atua ai a fa'ale tonu fo'i la tatou fa'atautaiga o mea uma ia ua le umi o tatou nonofo lagona le ita o le a'oa'oga mo i tatou fa'akeolesiano'ina uma la tatou atunuu o tatou maua fo'i na a'oa'oga aua ne avea le ita ma mea e anga sala ai le loto mai isi upu o le fionga pa ia le atua ua ni ngoto le la o ita pea a tūlanga lana ia o le anganga o le atua o lo ia i tatou tau foi no tatou fa alo ia ua kau foi masinga ia kua malonganga iyo ia ole te talo le nā le si ufongo le tai o fau ia lava papale pea i tatou i whawhatea tā mai o le soifuanga ni i whaoso soi nā i tatou ai mese lalo tatou iai i lu i tau o le whai ungo le tausanga o le ua whale tonu le tamau ainga o le lalulangi le COVID-19 mariba ia whaatasi ai la ma le whaali ali a mai o whale tonu o le tau o ina e pi whaalo le mga ia tatou fuafuanga ma mea tatou te manatu iai ia ai tatou loto telepea whai mai upu e masani ai e tele aina o le e whaonga ina e le angai e se alangona ia ai utile ia ina fo ia langona e whai mai le whaupunga ia lafo ia i le atua lafo le upulina lafo ia a foi mai si upu pe oni me foi e tatou te masani ai e whaapea ia o le tua e ma wai le to mali e ma le lengo ai whaonga la upu na o le lafo i le o le upu au te masani na o whaonga ina mo moli i le atua iyo ia a whai o le ale mea ua te longo le lei ma longo mali e i laua whaonga ina ia tatou lafo i le atua tatou momoli i le atua o tatou manatu e vivi i pea i ate ia a o le tūlanga le nai le amatanga o le tatou Polokalame i le ni aso Polokalame masani me se vo le aso fua le ia i mātou i nei Amerika le aso lua le i New Zealand Samoa ma Australia ia o le tatou MALO fa masani lava i vai aso te tasi se tasi foi o tamali o le atunu e le ngata
o lona soifua fai pisinisi ia ua tuuna lava i le faletua ma le nofo alo a o lotolotoi i le tapenaina o le loto i fale o mo le toe tau atina enga ia ma le tau mawhai e toe whaafoi pūlenga lo tātou malo i mea sa masani ai. E teinane foi. O le toi tau whaaro laina o le alofa o le atua eala i le ngā luenga whasoa. Ngā luenga foi lea whetu whai. Manatu awane i sili ane le isi a ia laungantasia le whanau le tua. E lea la ua whaao laina mai ai le tātua tunu. Mai toa tū ngāna se manu tātou te op iai. Ia pēr nei lea i la tōpia. O le tātou malo wha masani la nai le nei aso. Le fo i la e tali o se teimi. Ia o mua. Ia o noa. Mafuta mai lea o le fionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia mo Polokalame pe ona masani ai. Ia ai alo nei ia. O alawa to ia whaiva o lo whengai ma utou. Tātou mafuta pea. Ia ma whaau tūlanga e pe ona masani ai. Ia alo whangia le tua. Ia ma ia Manuia me o lo utou. Ia ai malo so i fua Manuia. Le lange mama. Whatalo whatua le si whanga o le tai a whau. Mo utou uma paanga mafuta mai. Tātou la le pesele nei. Pese o kilisimasi. Ia tātou te mawhau atu le bea. E le kilisimasi wala talata mai. Tangi mai longo le kirisimasi le lalo langina fa tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te fatali o a fea e sawai lauhani e kisi mai ma fa Manuia le kirisimasi ua tatangi mai longo le kirisimasi le lalo langina fa tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te fatali o a fea e sawai lauhani e kisi mai ma fa Manuia le kirisimasi le atua ua whana mai i le fale o manu o luki tau te lelena mo o e mau tau taia e ia e le tau sanga o se fa asino manga mo i tatou Manuia le kirisimasi le tau sanga fo le tamaleana valo ia e lona ua le malo o ia foi o le Mesia le mealo fosili la valena le taualunga o le mitausanga o Yesu o le pepe la fola Ia fia ia ma aleluia le
le tamalea na malo ia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea lo fasili la valena, moe maui le nei tausanga, o Yesu, o le pepe la fola fola. Le tua ua fama, le fale o manu, o luki tau te lelena, o e mau. Tau taia e ia i le tau sangafo, le whaasino manga uma mo i tatou. Manuia le kirisi masiva le tau sangafo. Manuia le kirisi masiva le tau sangafo. Manuia le kirisi masiva le tau sangafo. Aola. Mea fōua. Ka malo o tui. Ia, marana whawhiawhianga le nana, mori atu. A wana utou whita whaafongafonga mai. A o tātou iai la i le newa i tau o le whaatalitali i le whaonatanga ala mai a keriso. Pepe o le kerisi masi. Luas ful mareo no minute te ai, lusu wha minute te ai nili tūlai lima. Ia, a tonua o lo o le leo no tau maua pe faia o lo tau tau muli pe fo i Polokalame se fo i tamali o le tunu e ala i le wale si fasala la o le iti live. Ia ia na pespesenga forward ke risi masi le ne vai tau. Ia le temi ale nei o le makwa i avatu. A wala tau fa fonga anga. A wai e moniela le zaunanga tu le. Ia a umare ngai vai ka uma e le to e langona ia Januari ma i longa fa ai unga o Januari se ka ia Februari ma fa solo ia le ia kau ke fiu a summa sa i camarade foi o swinga now o fa tunga nei ya so o tele ai e pese foi e fai mai ngai lo ma ko mai e o ka fiu foi ngi me e pese fa makala yo pese foi e tau te talai tanga le ta ue le au me le au tiuri e ngai ama ko camarade ia a o feo soi mai ai foi mal au repi a ka ko sa mo o i ka fio e le fa ma idea o tatou tangata a wa le tala anga foi o le rapi ta mauri e nei e foi le afuanga le mafuanga na fa pea ai o na fai la tu fatunga e makauri o kamai sa le leia le me o le jazz yes country music ia ai e pe o le wa ese fo le skaili le wa lo ia ta mauli nei ona po ia ai e le angala o le lalolangi o lo tātou soifua ma o lai ia o le lalolangi a o le saili o mea fau ia e mana o lama fo ia e se pa ia iai ta iai po le asona le lei ia le la ua iai fo ia i tātou ma tātou fo i fatu pese nei mai tau ia le swinga le na ia o lo tu mau e fatai fo le Fetalaiga ia tui eti ta warpini ia ono lo tu mau pe lo na nganga e te lea au fai pese fo i o lo ia i fatunga le ta ua tu pulanga fo ia so nei o le old school ia ai o swinga e fe sui ia i lava te tauao na esele nota e mali e mai lisi fatunga fa pe ia ona maua ia le o le atuanga o le fia o la ngona ia suia e foi ni fa vesi o tatu no nofo mai tatu e lai fa kunga ka mai ia o sa bali atu tatu te mi luos for mar fitu minute te ai neli tu la ono
ia ma le tātou Polokalame o le Afiafi mafuta i le ni aso whaalinga whaapisinisi e tēnā ne o tātou tala mai lo tātou o tunu i Samoa. I se o tātou maua po fo ni tūlanga fou o iei sa walinga o le ni mai aso ia e tūlanga o whewhina ua inga lava fo ia vaenga whaupwhai e lua o lo o whaafuina le tātou MALO i le ni vai tau. Ia mole mole atu pēna i whaatunga whaakrisimasi nei. Ia awala fo i lau tō whaafonga an Samoa. Only fools rising, and I can't help falling in love with you. Shall I stay? Wouldn't be a sin. Falling in love with you. Like a river flows into the sea, darling, so it goes. Something I'm meant to be. Take my hand, take my whole life to. I can't help falling in love with you. Only fools rising, falling in love with you. Like a river flow surely to the sea, darling, so it goes. Something I'm meant to be. Take my whole life to. I can't help falling in love with you. O si mea ota ma si mea tunu. Batu se pese Samoa, i o nai whaafiafianga whaapapalangi, ia,
si vai voi pe moni pese nisi atunu ia on tato fia ia le ni aso e tu va fe lai fatalo fa tu pa ia le atunu o mafuta mai le tautua se fonga le taia fo le ni aso ia fa malulu tu fintanu ma wa tu suafa ia ke le vavi ke le aro le meilu ia e na o vai nga yo mo watu le vai ia e fa fe lo ia tu le nga fa lo pio funi fe ai o lina lui ta poitea tu ia snowy jerry lily pepine peter stowers atonio tovio puava alfosio ia o le uso ia vitawa to o lima le Fetalaiga e Afiafi talofa sa ia fuatai lua manuaesua o May Maria Tupou a futoto tu ia ana Medina Danao ia MALO po e manu talofa lava ia tautou lava Seigafolava o nau falitolu lote naila fetunuu ainga ia vaaloa se fuiva o lia Julie malo soifua le uso ia Emile Youth talofa lava ia ape fo'i se o tofine le ia longovi'i talofa longovi'i malo soifua mai o to Utah ia Manuia le anga ia tu le kilisimasi o se la tu maunga talofa lava malo ma fo'i Eric le uso ia Peter Stowers pe no vai tu e se talofa Terry Vini ia e fa pe fo'i fa talofa tu le for Samoa malo lava le soifua Manuia malo le malo rosi fo'i au nanga wane tunu le uso ia Faleniko o i laine mia talofa fia fui tamaita ia Sophie a Andrew malo fa'afetaitele ai le fa'atasimai lua i le pou lua i pou sa tuatasi fa'apea fo'i fa'aituala alo ese tau vao Elena ia pe telo sanele io se tofine a Helena lo lunga ono malo fa'afetai ai le fa'atasimai vi tamaita ia vi ta Eleazar Smith malo lava fa'afetai le mafuta mai o Rocky Faleali'i ia fa'apea fo'i se teile ia te poro lo mafuta mai au kilani New Zealand ia o le kengi o losa malo lava fa'afetai orally sevi malo fa'afetai le fa'atasimai se lau tui maunga fa'apea fo'i ia tamaita ia mele o Julie Lupus Canning New Kilifi Jesse Tovia ia ape fo'i tamaita ia Curry fa'ataloa'i malo fa'afetaitele lava ia ma le anuanu lava o nisi o le tatou mafutaga i lenei afiafi ua le au atu i ai sa matou va'ai ia ae le o lilo i le silifaga a le atua loutou mafuta mai le tautua a le si'ufoga o le taeafuau i lenei aso talofa atu fo'i le uso iā fa'ifata o lo'o mafuta mai malo soifua Manuia brother ia e sa'olelei ai pe ia o le aluga lenā e maua ai ia le kulaga laga ia e malo lava fa'afetai le fa'atasimai alofa tele atu ia o tulaga e pe ona alafa'i mai ai nisi fo'i o le atunu'u o tatou feagai e pe ma le fa'ama'i i lenei tausaga e lē fa'agaloina a le tausaga ua mamae i le pule sauā le corona le o'o mai o le COVID-19 ma le mai ai tatou e uia ina pe ua tatou masani i le feagai ai ma e pina fa'ate'ia o mai tatou i le latou saga uma mai pisa tele ia ina fa'alou lē magā tatou fuafuaga ma me e pe o lae tatou te feoa'i ia e sa'o iā upu fo'i e pe ni upu fa'apa'itau i le tatou
lava fa Samoa pe o le tātou te whewa I lungo malala o la vane fa whongaanga o ngutu amanafi pe o le tātou te tā oto I ni lefu pe o tātou a afu ni ia tala tala I le sa wow le pule ar COVID-19 le maliu ma le oti o sa ia ilo tātou manatu e leo le temi le nei e tu ua ai tātou mana tātou mafutanga. Whea o iai. Ia ua whai I langi lava le wholanga. Ia upua e pi o na masani ai I tūlanga whapea. Ia ua whai I langi le tūri ngā si a le ainga sa tangaroa. Ona o e pele I utou whinangalo ma so mātou wha moe moe. E fo I la e mo ia o lo o whapena lava fo I ona ia on tātou ia I le ni fo I tausanga. Ia o le e wha ila mai ai tātou le sawo lea variant o le wha mai. Le fo I la ua kako ia I le ngi o kau mawai atu le delta. Le fo I la ua o mai ka mo omikolongi. Ia a le fo I whapea mai. Ia toi valu isi mea koe le I o mai. A wui ka fiolai. O lona winga a whapea o le ale whinangalo le atua. Ai o atu lo tō soifua. Ave ia le atua maro maola. I le lua fe lua se fulu ma le ono ma isi tūlanga whapena. Masalo pe o aku ingape o kai uma ia le valu le tā ua le I o mai. Ia tātou manatu fo I la I tala ave ma me whawhatu e tangata. O le mea e whaanono ai. Ona e piwa a vea ma whauwhongo tangata sai ai. Mai o ma whauwhongo ana o loo iai. E ma me ua tēne ia e ua whaasase ina. Ia tali tonunga. Ai o le me whaanono ai. Ono o tātou tangata lava whakerisiano ina. So le tūlanga le nā o le whaanono ai. Ta tia ia nisi lanu ma nisi atunu. A o tātou lava fo I tangata. Ioi. O le isi mea fau lewa. O tūlai mai fo I le ni taimi. A wai a whaisau suenga. E aluane a se e suea le Omicron. E ia tangata o la tu whaitau iai e pi e pala ai ai. Leanga e pi e mafua mai ni ta longa sa whai e le Microsoft. Ia le whai ali mai e ma le nei tangata o Bill Gates. Pi o lo fatu ni ta longa whapena I lunga o le upenga te whailangi. Ia I tali tonunga o lo o whate moni. E whapea e mawhai e ona sau I whafole te moni mai le ta longa le nā. O le whaiwala mana ngā ruenga ni te moni le nā o le a whēroa. E sau e suelo nanganga. O le mela e te tauau na whautauta le I tātou I tāla inga whapea. Ina ia awalava ni whaasese ina I o tātou langona. Aso lua sifuru ma le valua o ke topa I le tausanga le nei. Ia na whaasala laua alo ia I le ali o Mark, o ai fwoi le whaai o le ali. Le ona le Facebook. Ioi. E whapea o le asuia le ingoa o le Facebook. O le a whaai ingoa o le meta. Metaverse. Ia. O le langona o le ali.
e whape tu mawa ona whaingoa pe o le Facebook i apps e o lo whaongaina i tātou. Ai o le whainga ia le li o le a iai se swinga o lana Facebook. Ai pia ngai i le tūlanga le nā o le metaverse. E wha fōlinga ai la tau te whai ai ni winga foi le pi esesesi lalo langi o lai. A mai le ata le o le avatar. E whai ma vaenga o te tala noa i ai. A wā a tonu o mai mo o mai tātou le atala nā o le avatar. E se ale tala anga o le lalolangi e whau mai le atale na. O ina tonu ala le fua le li o maka e suia anga i ai le ngā solonga o le Facebook. Ma o le awa moi lunga o le penga te whailangi le na whaamatalanga o le suinga le na o le a sui eling o le Facebook. O le meta. Ia a tātou tuula i le tuwha le tusipa ia wai ese awinga o meta. Metaverse o lo i le tuwha kerisiano ma le tala inga i le tala le lei le metanoia ma le metaphor. Le metanoia o le swinga o se mea. Ioi. E mawhai fwe ona o tātou wa ai i le tala inga o le kirisimasi i le nei taimi. O le whaatalitali na fio mai ele atua ala mai a ke riso e sui ato mea umo le lalulangi anga sala nei ai. O tātou la whaatalitali le nei taimi mwhai on tātou metanoia o tātou wala. O ala tuai e te tau na sui. Sui ni mea tātou te tali tonu i ai ma o tātou mawhau i ai. Ai le whaali a mai la o nei variance ese ua a mai fo i le tala. Koe valu mea i e ko koe le isau. O le ua tolu mea i o kako i ai. Ua uma le corona. Ke le la unga kangaka oki le corona i. Sau le delta. E whapena. Le fo i la wai i tātou le taimi le nei. Ia le Omicron. O ia wai ta fio la le nei valu e tau mai. Ia. Po le nei o te tala no atu ai le lopo o haulisi o le ahalu i se kaimi le Omicron. Tātou te le mai loa le nāmea. Pau ale tūlanga tātou e pule au le atua. I lana fōai malana abe ese. Awai e tātou tonga fiti o lewa o la pata ia matongi fiti ai tātou. Ai pau ale whano noanga awa ai atu ia le tele o tātou tangata ua te le tui. Ona e mafua mai lai. Eoi. E mana tua foi le au nanga lava le siu fonga o le taia fau. E peina na tū lei malosia tua i le Polokalame o le fasa le vale. Ia le tali tonunga o se tasi foi i saenga lua i te tonu o le tau mawhainga ina ia mautū ma malosi ma le lei le vaila aure o le faisa. Ia le ana o tātou maua i le lapta inga foi le whaatonu e ala i le Polokalame le na o le fasa le vale ai tonu. I te tau au no tātou mātala ma o tātou mawhawhau. Le anga o le tamaita isa i te tonu i. O ia tonu lea is this the only one as a whistleblower inside tonu i. O e whaatupua tala. Manatu foi lai le tātou atunu. E ke le mangoa i le au whaakupukala ma le au whistleblower ka koku. Le ala e sau le whistleblower le palangi. Tu maila e tātou i le tātou whaalongo. O e ua whaakeri sianoina. Na se a koa ia leo kako i le wha i lirina. Le foi mātou te ngā lulue i nei maistanga ta ua mkwai wha se inga ia. I le taritonunga rena. E wha pia o loo iai ia le wha i longa o le manu fe ai vai la au ni i tu i tātou. E ngā halu le ngā fia i tūra i le Polokalame o le whasa o le vale o la pata ia toi pia le ni au nanga. E ala le wha soa le fionga le wha tonu.
ona o le tangata na mafua ai ia le talitonunga lenei o le tangata ingo ia la faele o le a fo'i le fa'aleonga o tupas la faele Rafael tupas o ia tonu le nai ona le tala inga nei fa'aseseina ai su'esu'enga ma fa'aliliu sese ai le tamaita'i le o Melissa Strickler ia wingo mea a mai ai le ingo le Lucifelo ia ese o pe o fa'apena ona o le sese o le ala fua wanga ia le mai ma le talitonu wali lifa sese i le tu e le tau na mana ia le lai fa sese inga i ma le au ke le sianga wa kako ale me monia ia afa pe o yese manatu o Bill Gates ma ila tau o lo fausia me ia ta ina i fo i mole li le o maki le i ma Facebook o le au o kangaka mau mea tangata maua tupe billionaire trillionaire za lalangi ia o yeso la tu manatu fa pe o tupu talaulau le fainu mero tangata i le lalangi o le la tu pisinisi ai ka kia pe o le pisinisi le na le tua o le mata fai oi tu pito le na le tua e foi e abese i lona lava fina ngalo pa ia e fatino ai mea o lo fina ngalo ia oi e leo se mata fai oi le na se tangata na fai le na fai mea ara ngi fai mai ua overpopulated le laulangi o talo fai le mea na pito silion fai ngata ona ua ta ina se ai mamanatu o tatu tangata e le leia le va i toa e le leia le apo me te tau na apo kako wange fo iai tatou su e atili fo iai mo tatou mata a o le me pito silio na taua o lo iloa na e whautauta i mea o lo e su e iai a manino la lau silsila ma lau wa ai iai tūlangana iona e mawhanwhana lea taua ina ia o ina i tatou i nei fo i antitike riso ma la tu talai o le ua tois full minute o na tale o li tūlai ono ia vai atu fo i le tatu tanuanga i nai whātunga o Christmas usu mai papa o Yesu la vole lo tsumo la lo te anga malu. Merry Christmas, Samoa! I like to say Merry Christmas to my family, Victor's family, and Lilo's family. Merry Christmas! Malona matsulasi, se uta fatto le putula mai luna malama. O che risolava le malama, o le atale fa o le tama. O Yesu o ia lava lea, no ia se yes mai au le ama. O Yesu o ia lava lea, no ia eu resi me amo sala. O fatto non me le valo ama le che risimasio fanno le tama alleluia e una voce alla e mazama Samoa. Sola ia passa pisa, vamos para o meu, vamos a isso, para o
Samoa. Ia, o le pesel nantai natu ian tāsanga ina fo estasi fo le tātou au mafuta. O le utule mai le tātou te mito e ono minute ona tāleo le tūlai ono. O le asonga fua le nei. Aso lima, so lima o le masina o te sema, aso ono. Ia, mana tua foi a misa le community Samoa i nei i Los Angeles. A fai au wa e ala fai mai le nei aso ia tenane fo tau fai ui unga wa e fia maua ni nai pa ni keke ia po se have moon pie o le pani fo i lea i ai mapopo penu ia o wane ngalo lo i ai le fale o loa le au nanga a seli Mexico msio na fale tua ia fau ta mai tai o tātua te no ua ma futa ma seli i fai pisinisi Mexico le o la au nanga o le tau tua ina fo o le community Samoa i le nei tu o le ai misi lava i nei Long Beach ia i vaenga ese o tau mafa o le atu no o loa tu apa e masani ai lo tātou loto i fale fa Samoa e tau mamawhai ano manufasi o fuo fa ele leanga ia ma mea uma fa pena lo mau ele au nanga le ia usi mai fo la fa fonga And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Junior Market i tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sa pasui so sisi povi masima talo mafai. E whamaria ino lo roto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502-252 tasi iva valu.
every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au baile te se nei mai mau Afiafi malu o le tama baile lau ulu nei ma tala tala le lau fa pito te tonu bai I ma sai pa pe o se tomu le la mai lo au le tama se fa ala Ngā pese angi so le ngā reo Sofia ai le me maua. Ta lo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le ia mai se arka mare i o le matu a inga se lau a popo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nei atu nu. Ia. Ki kau sila fia se whale no I. O le nā fōna tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Tunas Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o malasan le au Rupert Tunas Market, e tatonu o re ai o Long Beach, e le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa whai, tanga raisa, matanga ruau e fa maria ino lo fina ngano malo lo pe ai afio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ile ai o Long Beach pe vala au de telefoni o de limono lua fa fitu tasi iba valu El Rupios Junior Market Olina le wonanga le Al Rupios Tuna Canceria Market I le ai le neo Long Beach. Ia e maua mai tūlanga nā. O le au nanga lawe fitua so le mai aso de tala mai le malu le tai au tāpunia I le iwa I le pō mai le aso fua e o le aso lulu. O le aso tofi e o le aso sā de tala I le malu le tai au ia se ia o le se fulu ma le lua a mō I le mameao. A o tūlanga umana pe o nou tō whaafonga mai I tāu mawha ese ia ma mea ngā o sia I fwoi tāu mawha o lo I tutonui o le pisinisi ma le au nanga lea. O le isi fwoi la vaenga ia e te le tau wanu ma mau ai. Pe a whai te lata ia ma e māsani te anga iai ia o no whaataunga o tāu mawha. O lo iai tono le au nanga le nā ia le Vico Money Western Union ia Malaria Money Transfer ia pe a whai o iai ni nai vaenga o fia moli I Samoa. Wala fwoi whai ngol tau sanga ma le anga ia tu te pena ina o kirisi masi alo tātu o tunu I nai ainga o lo iai. Ia, Afiani I le ai o Long Beach I nai le 5 Street ma Long Beach Boulevard ia I le au nanga te whaamari e nai I so se mea tāu mawha o lo iai. O leo ua tasi nei le minute te ai nei le tūla e ono, man tō whai o le tūla e ono, ia, le tātou MALO mai Samoa. Ia, o lo o tali pēr la ia, le mawhatasi mai o le whionga ia vui Seigafolava. O le toi whawhiloa ia tulpa I o le tātou o tunuu, mafuta mai le ni taimi, tala peili, talo falava, MALO le sui fuatala. MALO fo le sau noa. Ia e whapea wha ile fasili le tamai ta ia lina lui. Pio lo fasili ngia mai ai, le tūlanga le I variance le no tauinatu. Ia tono la whaamana marama whaamanino atu I se taimi lina ia tūlanga le fasili. Ia no leo whaatasi mai whai la tātou wo e Masania ia song fuate tasi ia mo tātou whatalita noanga. Ia usi mai lan whaafonga Samoa. Ia o le tātou wo foi le nei le whionga ia vui Seigafolava Masinamua ua mafuta mai. Whatalo whatulanga ang whaalalo e lau whionga vui, MALO le fita, MALO foi le pale foi whiau motiu te o le nei aso
ia e pe ona tatou mafuta i le lofole atu e faatalofa atu i le agaga faalolo malo le soifua mo le Ia pa pe foi ona u folo fa felo e tu le nga fa lo I lau to fasu e foina o le o lo tu matangi o lo wale Polokalame. A pe foi ona fa talo fatu I le sunga I le fatonu le sunga foi atu le epa. E mai se o le lavalo lo tu unanga. E tupu mai. Ma talo fatu foi fa funga nga lau tele lo tatu tu e manatu. Sam fai nga o Samoa. Ia ele to o ye se upu ma se tala. Ia. ia O pa ia ma sam fai nga o popo ma o te oto o umona tu I lau pua ma o mafoi ona tosi o tu ama matua ai ona o le tatou Polokalame e tauana tatou tutuli le taimi o falofa fatalo fatu ai I maulunga o le nei vaenga o le aso ma le tatou maftanga mai lu tatou tunu I Samoa nei fatalo fatu le nga falala malo faafetai tano faafeiloaʻi foʻi lau afioga o le ua logo maua le faafogaaga sa mo loo faafogafoga ia ae e matau atu pe o loo e se mataaga po fele no fuanga le nai te feiloaʻi mai ai lenei taimi e oi o le o te le fale mo o le tofaya falo ia ma taliaonga oi ya o matou mafutai le nei taimi o le aso ya talo mai voi ona mai nai fe au matiute mai se o le fale mai ya wa Ia. e tu sai o le mautanga se ngase lale ya le fale mo ule ya ile nga fa lo vatu fa fonga mai o tatu tu la se tulaga o le tau i lenei aso i le feaga iai ma le tatou atunuu tu foina amu ia o to o le nai to te fa longoina le malu o le sau o le ea le savili wa nala o fo ile masina to te anga ia I le mo le white christmas ia pe ona yo a mato o le tua tau le foi na pula tulo watu fa fonga mai sa mo pe ati tilo I fafu e fa yo le tei o le a fo yo le fonga ele I ave malo lo si o le la ia pua ina mai e loa o le tua vevela ia o le tau le na o lo ia mato sa mo nei le nga fa lo halo asu foina pa ne voi pe atau ai mai to tau nei se fa filo ele mato tau ia a wato tu foi mato fa filo ele to tau na mana ia le malo ia o tatou talatala noa foʻi ia tulaga ia e na ia ale manatu vui aso ia vane le faafofoga mai ia tanane foʻi Samoa o kakou le akugu piko I vevela o le lalolagi ia le aina matuaʻi sesē ulagona sa iai ina ua uoo mai I nei o le mea kogo a lega o le oo I luga le selau sekulu maoga kupu kikeli le vevela o I matou I nei pe a o aina vevela ia ae o le mesili faafetai ia ona ua o le taua ua masani ai tatou talosia ia ua nei tua ini matagi I faaiʻuga o le tausaga ia alofagia pea le atua o le folaga a le tatou atunuu ia ina ia sau mauli I le faaiʻuga o le tausaga e gai kei foʻi ua pei kako o le vaitaimi o le kilesimasi I lesi kausagaga galualuagia ia pā ma matagi ia e le tulaga sai ai ia ae mo le atu le agaga faafetai tusai o le vaega ia la tau mafai pe mafai o gafeula aku vage le faafofogaaga Samoa sina malulu e faamaluina ai le tou feagai ai ma le tou faasaviliga ia ina I loutou maota I lenei Afiafi ae o le a matatu le tatou talitanuaga vui ina I faafatala foʻi o matou maua e lenei aso se mai ese saunoaga pe moni la ia vaega laga pe na matou maua mai I faamatalaga le isi vaega lai o I le itu o le pā e le isi itu o le pā e faapea ua toe ave itua le talosaga foʻi lea le alii le sa komisina o faiga palota mo le 10% seʻi mai ai se saunoaga vui ina ia manino ia I matou I mamao atu le vaega ma le agaga faaaloalo lapa ole ele o matua manino atu ile matou faalogologo atu suefoina ia le vaega le te sauno I ai ole o ai ana le vaega le o toe ave itua ole sa avea ma komisina o faiga palota sai ia la le sa
Vanel whafonga anga Samoa, tana ni wholo whonga whawhisili vui. Wai na pauale nā waianga sa tu wane I lunga, o le penga te whailangi, mwhasara launga sa ia I lunga o le apio fōlinga. E whapea o toi ave I tua le talo sanga le nasa I tu tonu o le whamsinonga. Ai leo manino tonu po o aina avea I tua, wa o le talo sanga ala tau ia, le talo sanga al komisino whainga palota, na ave I le whamsinonga se ia, e toi ilo se fulu pasene, ia ai mea mane, na te ena le whamsinonga ua la lata I le temi tonu o le whainga palota, lela sa tō loa I se I umar whainga palota. Ale pe wa ma watu I whaasala launga, ia a whaia le manino, ia le ale a whaina le vaenga. Pe o le vaenga le nā so foina, o na e whaisina mātou le o manino atu le vaenga lea. Au le vaenga sa mātou teletonu ia ole a fo o le loia sili. Lena me tu inatu le talo sanga, ina ia toi ilo le a fo le se furu pasene le ama le fai unga na fai ele a fo ele famsinonga mawalunga ale korvo piola I le vaenga lea o le se furu pasene paula le o le vaenga matu lo matu te ilo sa ia se talo sanga ale sa ave ma komisina o fainga palota ina ia toi ilo ia o le pumoni ia mfano ufa pe atu o te SSL atala le ngai ele fai me valea ai to mana o to ave tuale ele mesa sa pe le winga le famtalang ya ai o pawale le vaenga le matu te lo ole lo ia sili al tatu o malo le na ave tar sanga se to sila le vaenga le pe le nganga le ai ole se tatu sa ili pe ai ia po fe tonu sa a fe le atoto o le vaenga pe o le faingia le foi fola na mau le foi matu te te ia tu matu o le te tau sili atu ia I usone ia fa longo matalia ia o le foi fa mingi mai o la ua kau ia o na winga o le tali le na o le fa min ia ile nga fa lo la to fa so foi aftai ia la tatia ia le vaenga atono la manino atu ai matou mamao mai se te mua ai o le ase tūlanga vui o iai ia le tapenanga fo ia le tatu ainga I le nei taimi ua wai pise I o le ua o mātu le whainga palota o la sau tau whaafonga I le laitu e le o iai ni a lātou so lātou fuafuanga fo I le ini a lātou tangi I le whaamsinonga I mōlo tātou I tūlanga o le whainga palota na se mwai atu nei ia e po whapea po la fwese tūlanga o le tātou fo ia inga anga I le vaenga lea malo fa te ia tu su foina ele te mile nei ele I mafai ona au mai se fa maoninga I tangi e latou I le laitu e fasanga ia tatou au le vaenga o lo taoto nei ma o lo ua va vai tu ai o le ua fa maonia ia ua mai au na tapena ia le tangi a lolo fasanga I le tule la mali o le tawan ia fa pe foila ona ia le tapenganga a fata Ryan ia mo le lafo itu ai ia pawala le me ia anga basani lava a fai atu ia se fufuanga I nei counter su ele fena le se counter su na wana ele counter su but o tulanga le na le lo ia I te minei e ona o tau fa mtalatu le ai se fa mauninga o ia wa ele me foi ona o la tu e foi ni molianga o la tu la sa ta u I le o mai le faitaunga o la tu la MALO le faitaunga muli mal faitaunga ta walo al pa o le palota ia ai o tatou la ia pe ona o fa maunia o le tulanga le na o ia o fa maunia ia le tangi rolo mtawa mafasanga I le laitu ia po le sui fo ia laitu ia fa pe fo ia le to fa ia o le sunga ia ui sa mau ia fata Ryan ia fasanga ia maulolo tavita ia le nga falo Paftai. Se fai sau nuanga I le tūlanga le ua
maua to mato nei le toi fa fo ina o le Samoa Airways le va le fo le sai Brisbane o se tūlanga ua te tau ai pe o le ase fina ngalo le MALO i le tūlanga lea ma le ngang whalo ai ole ula va tel turunga tu tasi ai o se matua me o tatau ya ole vaenga e fai ole tele ole a fo ole lisi ole tau ole vale le tatu te no fo ai tala fo ya ole telefo ole tupe e fa alu le toe tau mo fainga ole vale le ina ia pasia ia wa o silsila tua ia ile fainga malo ia pe ia e fa le Manuia ia ma ia e fetau ilo mo le sau o tala inga ole company le na ba ele vale o fa le ton ia lala ole a fela la ka ko ngi nga me ai io no winga o fo il company le na ele receivership ia ele faina mai tatu se me fo le o se la pisie ia fo e fa o nga ele tu no le melna le pe on sa no ho ele fionga le minsta ya olo a fo o la se ka fai pe kalia pe pasia le va wa le va la tu le na o le va nga le fa tau mai mana o la tu te fa tau ina mai ia ele o se va la pa se tangata o le va la u pa se ho io me olo ia no winga o le va la olo ai lo se va ia le la u te tau mo fai nei ai fai tua ele ia se fa tananga o tu ina mai ia la ku e fa pela wa ele fai na le e o le mai le ni New Zealand le fai na ala wina New Zealand le no le va pe ale pasi so ilo ula tel tu nunga to tasi na wa ulo ia ia ina ia sefe le ti nga mal polonga le tu le amo wala nga ata tu tongi ele tu tongi na ole tau le va le tau te tongi ele interest o kai uma e ko ki fo ya lu ai va le mawali ile interest o le va le la tongi e pe se talia tu le aso foi ya tau yo tu yo ina le mele o le te mana o ye ya ina ya a lewa tu la mai ya wala vea i fo tatou ele musu ngale nga o le tu ele me mani wa pe a bon sta no le il minsta pe au mai e tatou tongia se la wono sfu le se la var sfu miliona pe tu tatou te tongia tu pelena se la var sfu miliona ale o fai go fie nei ona fai fa yu ya ona tu langa tu lai mai ya il company valele ya le ana tatou lisi na mai ele nga fa lolo aso foi Ui malanga fa mole lava. Se toi fo ia i lau saunoanga na e tā uai. O le tau maua tu i lau whaalongo. O le company ua whale tonu. Le company lena amatua le whalele. Se toi whaapula tili mai ai i lau saunoanga le tūlanga le male ngang whaaloalo lava vui. Ya, MALO haptai ole tala le ua maua. Ole company ua bankrupt. Okay. Yeah. It's yet to be confirmed. Ai ole. Ya afua nei la iai. Ya o tim tua whaftai ya uia ile kapeneta. Malta mai tai pale mi. Ona o se fufuanga. Ya ava pelae. E o maile receivership ya fo e la tu tam foi e ala la tu te e mauatu se tupe a tatou. Ya, ai na tupe ho io la au i ma senta u tatou la au fo tupe a. Ave ai wa. Yeah. Le si la ave fo se tupe ai tatou te le fa nga ina se va ai e tasia o la tu. Ele me fona la tu o me se va ai ya Samoa e un no male pasi ina wa ya pela na o mai nei tu i Brisbane. Ona ba fo anga le na. Ele pasi le va. Ele foi no fa nga ina le va. Yo le o le menga kuluisi ko inga le sa ni ska mo. Ia. Ai wa kangi e lua me tailo ye ai lua me no mafo fo ye no tangi ya o to holele tamiti wa tangi yesu ya o le tangi la i ya fisili ne la mo tangi wa tangi la nga ni ma wole over
Wai tatu lo ini lo peke u ma ko skulo so mer kam pangi fa ba fela le melenga ba ku fa pongesi le kamar ku kamar Ei. va fela le na ya vale tulanga la vai pe ona ia le tal fe un ole be i tal fe tatu o mo yo se ba ele me fe ona mo so na la se ne fe alwa ya le nga fa lo Malo whaftai. O lono winga la a wa ai atuala i ai vui a maranga wha aloalo. Tusa nga kau a maile wa alele koe kau wha alao la i le ngata o le kampani ana le wa alele. Ai o lai foi mara wari i o whekangisi. Pe o se tūlanga wha pena. O leisi la. Ole vai ngala vai pe te fa foi lua vai nga ia pe vai mo mona te fa metala tu ia vai ngalo na lua lola ia ole ma fau e vai me lo tala ho lo fa le tu siaki na ma fau lo loto sa fili lo loto pole le pole le anga ale anga o tanu malala ale le ia lo no winga ua le se me a faina Mari ai mo foi ele anga ia lo tanu tanu malala ele anga fa lo o le pe mata watu o le la anga ia le whainga malo a mese la foi il minsta maran committee e tau sa ili ma whaatūranga tonu ai tā lafu wa e kalu mai ia isi wa alele taluai e pe ele anga i lalo ni ai tā lafu e anga i lunga o le sa o le matou whaalonga atu lau fionga vui ma wha mole lawa maranga whaalo o le lava pe o fa mtalanga lava na le sa matou fa longo fo ye mau mai ia mali o le ua fa solo ia tūlanga fo i o le tapenanga o mōli fo i e pe o le whai tio mai ai le tai o le tuangai ma ka lantu vaenga i na ua a watu le polo inga malosi al pale mia marka peneta o le ale whaatino ina e le whainga malo o le ase se tanga i ai ma se sila lau o fionga i tausanga uma mai a tūla e mai le whainga malo o le ase tā ua mo le atunu Samoa i se mea o ngā le atunu ia Polokalame le ua kipi maka lava e le whainga malo le temile e le ai se Manuia au i luma o le tunu ai a tatou mafau i le spirit o le aso ia ma le vai tau na tatou whapelea e te lelo na taua a o le whale vela e le ma whai o na avi fōle na e whai hei i le tatou mawhatia langa iei tua pokotua o le me vole le lawa pe oi tai mana ia tau te o le mana onga o tō sina ina o mata ma le loto ai a fesili la o le ase me maua mai ei e le se me maua mai ei e tutusa le ia moli e mo ia e whai apia e alu ele pao tele ma moli e mo lo lava fale pe e alu e whai a moli e mo lo fale mari wa e whai a moli o lo pe le wingo la famtalanga e whai a moli e mo lo fale e tosina uma ia tanga tolo to fio anga pe a tango nei mutua teua pe no baba ia to i o mato fale o kwa mo ka kier ke un ka mai kir mela ia o fai vola ma vai nga solo tel mato pitonu e mata ia pe no pau na no na taua ona la pe o la fa fangu mai ai le winga o kirsimasi o le fia ai a fai tu ngia le fia ile manuia e tu ea ai a tu ngia le fia ile malaya ia o sili le fai malo to ina matu sili ro le ku yo ya le tau mau e tala pe ona o la lava o ala to e sa o le falo o asi to ina yo no be sa la to foi o ai tau fai ala to fai nga boli foi le e fai ele o ele e taua ile fai nga malo
Ai lenga o le whainga malo e manu i o tātou tangata. E manu e amo e o tātou tangata se pangatia. Mali. Lala le nā. E pea o le upu foi lele masani e tātou ai fo ia sue fuina. You can never please everybody all the time. Yeah. Yeah. Tile mwhaina e whaamali ina tangata umai teimi uma. Ai mwhaina e whaamali ina se vaenga. Ia ise teimi. Ia le winga le nā. Whaila e mwhaina tāt. Ona sirisira tutoa. O le ata mai. O le vai ata mai. Ona tātou le nei tātou te tū i lunga o le. O afo i o le. O ai tālafu e siria ma le piliona. Tau foi lao na whai alofa le. Leanga ao ina tau mo whai e totongi meia. O lona winga. E li liu le malo e si ile mea i. Si ile me vaenga i. Si i. Whapalengi e i. Mali. Ai alofa la. Aua le whai i. Aua le whai i. Aua le whai i. Aua le whai i. Mā mo i. Ia ile nganga whaalono o se foi. Malo. Ya. Le la tu atu le vano ye. Sunga foi atu le pa. Talo favui. Ya talo fatu ila e palelei. Ua longo a Samoa nei tangata ingo ia whai malo matumua le misio. Sau sila whaatangata nuu o loo sau whai Samoa. Lea sa whaatatau i lea tu inga tangata whaapea. Leanga o lea lava ua sila mio lea tu nuu ma ua wha maoni alunga le wha maoni. Lau sila whaatangata nuu i Samoa lava ia. Lea sa me taunu whai lea tangata. Ia. Nei tatu nei whai atu sa utalau na avele maa usala. Ai o le upumonia. O langa o la lawa e tau le tusi pa ia. O sianga sala ma siona taui. Ia ele tau ia la tatu. E tau ia le tua. O le mea te telo whai lona nganga. Te telo whai lona nganga. Ua le nganga. Ua maa o sia ma. Ma foa ma ila le tau ai e tangata. E ola le teimi e. E lua tuelo na nganga. Ia o sisi la mai le tua. O le nganga pupu le nganga la lua. Pe o le winga o la whametalanga. O se tangata ma o se tama ua sivi o na inosia. Upu tau tino le na. Inosia ele majority o tangata. Ona ua vaaitino a ma whaahali mai le winga o mea sa ia whaia. Le sa pese atu ai. E pesa tau lea mana ia. Sa tau lea mana ia. Ona langa sa whaau popo tele e tu ile epa male HRPP. Ile lango ina o mea na ia whaia. Le lavo tato wa ai. Tu ile epa ile pelo la utala lea. Ole teimi nei tangata lango to tele o lango le HRPP. Mafio anga sa lango pele HRPP. Ole ale tala le o whaile teimi le nei. Ya, walava. Walavar kako lango ile HRPP. Uma fo ilonga kaim. O tala nale o fai. O la unga na o fai el totele. Kako sanga o lango le HRPP. La kako ilo o cool malo fo. E me fai le HRPP o fai mai sa masangi o ngala ko foi ia kako. Ele to e me fai. Tato o lango le malo. O tala lava ia. Atangata sa lango le HRPP. E pe se tau wha matala ina leo le vaenga. Pe ona iai. E tati alo whai iai ona o le tangata soifua e pe o tātou tangata. A ma fau i le matautio mea na ia whaia wa o ia lea to tasi lea na matuave vesi ai ia le tunu. Wha o Sofia i makuila e paia e whai wha avalvale. Ia e maise o lana vaenga. Ia le au tato wa ia. Ia ele ia se tu fa mau. Na ai au no fasi ali o lo au apelo au so. Ola au makual ke le makausanga ngi ele ia se kako kali le vale la le mana fasala lo mai sa mai pe se to o i.
ya tula ia lo mau ya fa lele mai a Samoa ta mai ia Samoa a le la i fo le toi o wa sa to telo la to sa fia ave matoa ai le mafai ona tau tala fa ta malo kau kala fa ka malo ai e a fo e pau al tau tala wa mo ta malo ai tolo ya al fa la be o le tala no sa tala no mai o ya o le tala no a tangata wo ie o lae e fe al wa ile tangata maliki o lona fonga batu fa fonga mai le tu e le la wo ina mafai ona tala ia le na tulanga le na pe nei ai ina wa fa matala ile o le tala moni ale na o se tangata ua sili masalo ata to e o ai tangata sili ona itangia ile ia Samoa ile nei senturi ia o tau tala tu mai le ita atu ile a ua sili le ita ia le misio le nga fa alo tu le fa tele na eta o le fulio le atu nu e fu e fainga palo tala titi pe ana le ai tina e to rua ia o fa tope no fainga e lona winga e lima le lua o se e vala i sini ma ua mautinoa ina le lango o le malo atoa i le malo fou o lo iai. I le tūlanga la o whainga palota i a wui. O le hase sila tatu o lo i Samoa. O le hase umi manatu e o atu no ngā tonu o tausanga le o whailawa whainga palota nei. ai longa e lem fai au na ve sela fa mtalanga le nei wo to fa fonga pe ai le foi sa tu se nei tai au ata to fua i le mana onga o le malo au fatasi tu le ma su foina o le mana onga o le malo au fatasi ina ia maua le ia tutusa o tane ma tama tai ata to fua nei la ia wa uman wa tau le mela wa tau lenga e au mai le fa mo le o le malo o fatasi pe na o fa tu telo te ele i fu ina le malo o fatasi ya Samoa lenga lai mo lo le malo o fatasi an so enga o Samoa ia maulunga la na ai tina matama ita ai na fu mo isi tu ilo la tel tu nunga totas ole usita ia Samoa ma fa tu ma wina Samoa le maua le malo o fatasi le o uma na fa tu no fatau nu ile leva o ia ile leva o ia o se tina e sa io na alu ile palota wo tau la le fa mo wo tau le sini au tu o le malo o fatas ai le ka ko la o kinga le fiol palo o la to le fiol palota ale la ua pe ana o faiatu se me sili ale na fa valea ole tina e faia ina le palota ai tu ela tu e fa ofio tu o pe o ka ko ba ngel men kupule ile tina le na tu la mai na faia ina ile la uli le male to le palota alua tu lo o pe o ia le sui le tu malo se fa mo le meta o le sui le tu malo o le tangata na manu malo ina ia le fo ma io ina ile palota tangata e fa fela ia se fu mala ta to le mi to no le alua ku le sui filfilia le kumalo ai ko ava ku le sui le filfilia le kumalo so which of the two o le sui le kumalo o le sui la le kumalo o le tangata le na e fa tanga ona nofo tu tonu o le nofo le kumalo tu tonu le palmene o lo winga la a fai wa uma nofo e se fulu mana tasi ona filfilia o le tu o tu malo uma o la la ka wo fo o isi fo fa po mo fo o le ele ta o ni nofo ni tu malo langa wa atoa le feelinga o le mota o Samoa la wa atoa le lima suma tas me valea me faia ina me pio me fa ton foleo na fai ya e kamo kuila e pasa ile maria le ngoi wala te tau e ana manu la au la na fuanga sa pai e pe le winga lo fa metalanga Samoa ai me se fo yo o la to uma se wa kako kali
ile menga mga o malo o fakas. O le mga o ngal malo o fakas. Ale o kaku. Ai o ngau kinga le fiol palo. Ai a fai la e o kinga. E pe avo no ofisili pe la pe. Asa nei la fa I ungol palo tala tele. Ai limas fulu kinga ai kasi le kama. Then what? Alai fai mai e kakau nga lima. E kakau nga lima su. E ko abe se male si fast food male lima. La kakau nga le lima. Si o I tatu te loai. E o fo itanga te fautu la fono. Ai le lo fautu la fono. La ngai fau I me o awala ele elea. Ai le fau ile nganga. Le nga foi mai ai o kako makua. O e nga fawinga fa vai o Samoa. Ele lo se me ya le lo se me ole o ka umai e valea ku ila e pa valea le HPP valea uma kanga ia I fa unga me ia. Ya le tal tu sa ole na. Tu le pa le vatu ale fa fonga mai Samoa tu le pa le leile o te fa ya. Tu le pa le anga. Ya mele na te maua. E vo alu ko e fa sa ia e fa mai. O le fa nga malo le ele anga ile le ku o le fa nga malo le uma ku ngai. Ya vai o langa fa nga malo. O le mele na tatu lo na. Ti o fu ia u tangata la sanga buli ai I le te malo. Tatu lo fa tai vui. Fa tai ia fia me ma ka peneta fa tai fu ia I le tai fono. Ona a matu tala noa e talie ho ile le ona ole o a uia tu sa o atala ele ya ai lai tatu te lo fo ile ta u ole mele ole masalo ana u fai pule ai wo aru fo ilalo sia u fati alfa bela langa ole o te ina le anga ole to e fa wina ole mele to te topel então sama tene ya wai ne yo sao to wa no sao to be vela u fasi ko kaukia. Lau koe aka lau kama pese kai o. Vui mor fata ita inga lesi fata ita inga tele ar se furu pasene le e teritonu ele wata taunga vese. A fai nei o le palota le 5 tausanga o le asau e 5 se furu tasi sui. Ai umar fai ngā palota. E 5 su tasi fo ina o ta malo loa lava. A o lea la tamu fai e pa malia ina le se furu pasene lea. O lona winga e mai fafine e ono ia uringa o 5 su fitu parlemene. O longa winga. Ele a tatu sila le formula la na fata oto mai le malo au fatas. Ya. Ala sa ole au mai ngal malo au fatas. O lona winga o tu sa lai ele mfana lai fa pesa o malo o fatas ya. E 5 e mo mia pe a 5 sful mal tasi ia sui. 5 sful mal lua, 5 sful mal tolu, 5 sful mal fa. 5 sful mal 5 loa. Ona fatu afa popo lona o leisi sui e to tas. Al fa poponga lena. E ona fa popo ina ua pasia lo ia palmen. Ia ma ave ai loa ia le fai tau fa io o a fo io no fo al palmen tau loa. 5 sful mal lua. Lave mai a 5 sful mal 5 loa anga I le ono sful mal fa. Fatu afa popo le no fo tas. No 49 tas. Ai a ono sful mal a fa ia e pe ono fa ia ono 5 loa ia fatu afa popo fo ile o le sino fo tas. Ono 5 la ia ile fitus sful mal fa. E va pena. Lai manino o I pe ole winga la te ita tala. O isa ta una fisili e fa msinonga I te mi fa ingol mel ne. Tu fa winga ina ala to lo vai mal tangata la vala to. Wa le fai mai nei ele ingi pas kangaka. Ia na. E e valea le na tala. E valea fa valea na tala. Le nga ele o kalangoa fa pengale. Ele ma langa ele aveng fas kangaka I kongol mari na miel tangata ato la e kukusa le ya male formula le fai mole mathematical ia se longa ua ato la le 5 sful male 5 ya ona ta lo le ua ia le wa ta lo ta to me ilunga tangata ato
Manai. Ai nginga o gi fai mai ani mas fu kasi ala ngai le fai nga bes fas kanga. Aftai. Ala lal mo wa ver kanga ka ko pe a fai lo. O le theory ngar ko inga. So ole you know tatu ya wa ya sa tau na fesili. Ole si tanga ta sa tau na fesili ai. Ole fio ngai afia me. Awa ole no fia me le fa vai le me la. Ah. Sa tau la te fesili afia me. Ala nga fo e muso fesili afia me wa fo ina te no fa mal masa afia me le vai nga. So se me fau se awala leang. E fai se fau ngai noa ma se swala upulenga. La ngai le swala upulenga le menen fai o fau wa ku le pa. Yo nga ola ko wa ya male malanga kama malanga kali ile o wai fo le misio. Ya le mena te mi umai e musu le misio ia pe talangu we. Le winga na fa mitalanga ana fesili sa o ia fe me pe afai ole fe fesili ya lo na fesili sa o malo o fatasi na umai ile fa mo wa ile initiating ala to le o le malo o fatasi na umai nga o sa wala inga apengi kau kele bebes kau kele bisa ile nga fa lo wi ola sin mun muli fa mun mole le pe wa tele me o tupu mateni pe o toe langa me lo tama fau le malanga fo le komsino le role na lu si mai i New Zealand si mai le lua vai aso a o tangata si mai faitau masina le foi la wa sola tu mar CEO le justice le se va ai la sunga la fionga vui i me ele ono tu la e mai ai di mafofonga i le ese fa fose i o te mai tai CEO le male taimi o le whainga malanga komsina le New Zealand. Ele ono wha putu ai ni manatu manilangona ma toe maua nisi wainga le lei ia Samoa. Wa tale doa. Wa le pumone ai wa o ina matua le lo ale mele ia. E ai se ale me wa te tele lo ia pesenga tala o tatu tele pesenga matua ile o tatu tele fa fitauli e so sola ese tanga e ta umai i lo ulava tele tonunga when you run away from problems yes umai you cannot be a problem solver so afaila you can't solve a problem then you might as well resign from your position because o tiute ile va ai lau tele i tono lau matanga luenga wa fa fita ule tula mai you should have the cure e tu sai o mele fa fita ule tula mai ai a fa ne tula i fa fita ule pe ona so na tu ho ilunga le nali i fa mai alu si mari mai o na health le me comes first ai la ku o la sa ka fa o le ni ko le vai ko alu fa le mai man me va penga lo lau tau mai ina o le tangata lana sola ese mai fa fita mari le mo fa ina sola ese ma fa fita you have to stay and face the problem o lo facing all the problem e ma fa ai o na fetu nai lau to fa ma lau fa auto tanga ile awala e fa pea ona fo i ai ia pe oso fa i ai ia ile nganga fa alo tu le pa ma fa no le loto ia fa pe nei tau ma le ai le ma fa yo ia ile nganga fa alo ia fa tai ia o ma si divui tai ia ui malanga fa no anu la masi tatu toi fo ia i tua ia le misio o le ase fina ngalo lau o fionga le tūlanga le ana fa atino le misio i le tau aveina o na tiute wa le awa mata wina malo tātou manino le leina ma kwai fa kope laua le misio ia fa i ui unga o lana ngā luenga ona o lea ua tatala mai le isi avanoa e anga iai. Ai ngalo ia le misio. O le whaatali atu le whaamsinonga i mea ia ua tatau anga iai le mai aso le nei. Whaamata
e te tau ona o tātou whapeane o tauna mō lia le misi o le contempt of court ilona le whaalolongia o i unga al whamsino. Ma whatonunga al whamsino. Well, e te tau e te tau pe a whai o lae ua ia a whaia se ngai o inga e a i tui ai i le whaamisinonga ma se whaatonunga al whaamisinonga. E matua te tau ala ona mōlia ina. That's contempt of court. Yeah. O lau lava va ai ai. E le whaingata. E oa i le kamaikiki o lae kūlanga lua i lo ule tele tununga. E mawhai o nei e whapei fo ilo na loto. Walona mawhau. O le whauwhaunga meia sa whai. O meo whauwhaunga. Whauwhaunga. Mai maupere ni whauwhaunga le lei. Le whaalewe o whauwhaunga leanga. E se sila ia. O le meo le tangata e ami o tonu masao. E wha mai a le lei ia lau kono karate. Ia i le teimi e te tawai ona e tau aveina. O le alawa le pisa a e te tau mwhailava ina e wha mai a le lei ia ona tuua alo. Ia lo leo o lau wha mawaenga e te le toe whapeona e toe lu i tau wina ai le awanoa. Ona ua ai ole te ia o lae kope mai le nguku i le afo i le panga lea. Ai lai o kulesi kai o la ufusu mai i le panga le. Yeah. Longa winga nga kokolongu ku i ka mo elo le panga lea. Al panga la ikiki la le fa pero se heavyweight le melea. Al panga la ikiki. Yeah. Le winga la tana le panga la ikiki. Le ngai le o alu ilunga. Mane. O la alu fai masui. O i sa ngofo kai ka inga. O i na ua nofo mai i lalo le si tangata. Atau mo mai le winga la fa mtalanga le panga mama fa le sa i al panga mama le o sola i. O kokongu ku i panga mama fa. Punga lo el panga mama. Ai punga kunga el panga mama. Ai lo kunga. E ele si kanga kai e a fo i. E siria kunga vavelanga. Langa kopenga o longa ala fau lo. Ilo ia. Ia wa si sira hela ia. Mari. Pe ya le tala ho ile. Kau le ai le ia se le o finge paia. Finge sala fai. Tu lo vatu le fionga le mai tai minista. Fai mai e a fo e vai fai mai wa loto ma na lo tele malea e ala le sawole al tangata vai mal loto maula awa ku ai long kulanga sao lele mai mal fa kalanga ele kele se pico tangotu ya usu ato mai vai lalo e taua i o yang susu aku ai mar kumwa Mani. lala wale ile o pe ala tala le fai so tala voi le PCA ale abu fai pese foi le la polos full maltas ia etelele la ele e pa uange e o pe nga ku le fe Mani. na la uange na fa pe so mai le panga ma fa kele le panga le nga kele ma fa ia ai punga i si mele le e la iki vai nga la fu sumai ai lo kunga ele e a foi le ia lima ngai ka mai ki i picole ia ile nga fa lo tu le epa ma su foi sai na tu fa kunga samo O le mata watu i to finga la ia. O le panga mama leo wa me ine ia il kamfusu lea kuila epa. O le ma watu la il fa tu langana o to finga o le panga lea. O alu tonu i laino le fa vai il la fono fa vai po fai se tu le amioton. Wala ngang fa lolo lava vui. So foi na o tele tali la ofisili o la o tali il minista. A fai o tali le minista ele ai se me kupu o le mele. Ono na winga. O le tali le na. Elo na winga. E soli fa vai so tu la fono soli umabe. E pe o le winga le la fa mtalanga. Ele tau tali ese lava le anga o umona tali e te mai tai minista mai mo moli mai la na tofa ya le tofa na le malo o moli mai te mai tai minista ele tupu le mea
vai sei a pico e alue kui o nga chief ia fa penga kui chief male President. mal preske la ko ia lang fa fai fa mai o ia pule mal Yeah. no o la to le pule nga o fa tino nga luenga a o le minister o le fa ulunga e fa ululu ia e fa ao ia i le nga luenga lo na winga ele mo foi mi ngoi lima se va nga o lu fa pe mai le fai ai le lunga i ngoi ia nga mi ngoi la le ave mai tu la lo lima ia mo tu la lo oi fa mi noia le fai ai ia le la o mi ngoi mai le ulu ia le la o le tau tala le ia le mo fa fi poko le fai ia le nga fa lo malo fa ftai ia o le ase tūlanga o iai le vaenga le tatu whinga malo wa le mata watu ai le taitai a ona nga fatia e pasene ia o tangata ua umatui lona lua ona iai le langona foi le ua matua i ato o toa ona manu pui puia lo tatu o tinu umai le wha mai le nitemi o i se whato whala inga le tatu whinga malo e ono tūlei pēr le mele Bora tui pui pui. Ia ole on tulanga ia ya so foina ia sa o ia o a lenga e ia tanga ta la lava e la tu te fa o ngata te lunga fa lotu e la tu te alo mai ai le faingo tui ne ia ai e tasi ala wala ina e mafai e fai ina ia fa peona va veina ono mai tanga te fa tino meni o le tua e o le sala mafa o le tua tua e o le sala ho le pe o le sala le palo ko le luafe e la luafe le te lua nofo a tu e mal taimi ho le tawe ona pe o le winga le fa tala Malo pa wana le wala e tato wi Samoa e pe ona auto silafia e fiu fo tu la fono ile stanga ta Samoa fo le o fai mai ai io e sa tato uma tato te nganga ile tu ma tato te ava mfa lo ile tu ai afa nga se selo e tangata lenga o le tato te ola le langi nge ka ko ke ola le langi e fa nga lo te ngata le mo te tonu nga fa lo tu o ile ina ia va o ia ai le tu la fono mo le mele alo fia ai se selo la ia le lenga o le tu la fono na fa vai uma tu la fono le tu se vanga nala le tangata e ola na lotu ele te tonu ile tu e no mai lola ia e pe o mai ko nga ka kunga ale melana le tu e ole so forile le te nei yoi las forile te nei ya na lele mai ele va lele mai tutuila ya e sa e o mai ai ole ole kale sia sofitu ole fai fe aula malona fale tua ele tali tonu me yo tui to amino ia fai tui ina uilo le la fa au ele me fai mai Samoa ngai pe ale fai kui e fai tu tui ele a tol aso tan fai tui e fe le mai ole kale sia to o uma nga fai kui kai lu ia ele tele se piko fai nga kama suru ie ia ole va ana mai ai ole va ngang ko e fola wai no ia mal fale tua ai no fo pea ia le au lotu no fo pele au lotu wa mai ale le no sita ia tu la fon ele fai ala se loko sis ile tu la fon pe an sa no so fie me ile vai ngale ese fita u sa no ngale le fie o le tato o uma no fata oto o ama o tato matu le awala e siliona le lei e launga tasia umai tato tangata Samoa ole tu la fon ele lau ka ko vai ele isa ula malong ka ko nga fa loku le e sawa ile me lenga ole tu la fon e la ki le ko so fal pui tu nga me pe ka wan ko so fal pui lenga e ole e criminal la se fu fa nga se fu nga face tanga ta mene o pandemic le ta tu ya fia lenga fa lo wa so foina ona ye le sia u fatal no nga ile ta le lima ya ai batu pe lau
to fai ia ile ngang falo e le fa vui o le mesilon ta ua le wa e fola le tūlanga lea ia mai e foi le manatu ia ona o le wa tiltila atu le taimi ia pe to esfurma mone on tupu minuti ona talo le lima ia te utau pea ia ai fa pela se manatu o matango fie il tato felo inga ile ne yaso o le mesili fo na ta o le maua atu ia o lo tau o lo tau fa tasi e mal tato sui ia il Fetalaiga ia fa longo Ivan Jangtong ia batu ia le fa MALO mal fa ftai ia tu sai fo ima tu langa lava o le fa langa maia ia pe ona tausini iai ia MALO le ono sai MALO le taalo fa tausala ma le taalo fa tamali i lo Fetalaiga fa longo ia e ui lava ina o le upumasani ai le mua umani va ia ai le titi le nganga fa ftai ona o le fa tamali i ma le fa fale polu o le fa utautanga ma le tofa ia na lava papale ai le anga na matawina ai le pale fana o leva lava on kama fai ki Apollo fa sala vei le tau fai ia ma eu lava foi le fa utautanga ma le tofa i la ofionga foi le sui fa aulioli ia e tenane foi le fa utautanga fa fale polu ia langa le selu atu le anga o e tau stopu ai mo le atu le anga fa ftai ma le anga fa MALO ia e to e so pele la tatu talo le tu e Manuia le tau sinionga na ua alo iai se tasi fo le tatu ainga ia po atu langa iai ia na to mai fo le manu e lo tatu tu ai mo le atu langa fa ftai ia ai matu nei temi voi e nisi vaenga te fia sau no iai ia ona tatu tau mai e leanga o le nae no tia la wa o lo manta vai inisi fo yo fo fuanga ta o le nei ia so mo langa fa lo alo fa te atu su foina ia e manatu e le inisio vaenga au popo i le tatou faatalonoaga o vaega foi ua oulua si maia ia matou tau fe talitali atu ia ina ia maua le malamamaaga o loutou alala ma papa au mai atunu e mamao ona o matou lea matou te nonofo tonu i le mata o le afi ia ina ia fape foi ona a bevela mai le afi o makafakafi le e feula atu ia outou e outou vela sia faatasi ai foi ma matou ae one tulaga lava e ao na faamanatu pe i o tatou tagata a fai lava e moni loutou alolofa iā Samoa o le fautuaga tatia ese lou talitonuga faalotu ae fai le mea sili ona tāua auā o le upu moni ua tele tausaga o le fevāaiaʻi mea nei o aiga ia a o le faamalave o le foi la ua talatala atu e le fioga i le tamaitaʻi palemia ma le faigā MALO ona o le alofa i lo tatou atunuu tagi mai ia ona o le fia o mai i aiga ia ae a fai e faatū ala lava nisi o lo tatou atunuu i le lē faatinoina o ia vaega ia ona le moni la le o lo tatou alofa lenā e faatino ma faalele mo Samoa o Samoa e le ua se faamaʻi e le o iai se faamaʻi paua le faamaʻi lea o loo matou o lea le makemakuā laveve ai ma laʻu kamau o taliaoa o le fulu ia a le fulu a foʻi o lea ua faafetai a foʻi i tamaʻitaʻi ma alii fomaʻi ia ona o le togafitiga o maʻua ae faafetai la i le tausimaʻi auā le tausimaʻi le sa alue ave le aumamaʻi i le falemaʻi o faalogo ma foʻi ma pipi ia o lea la pei o lea e a foʻi e lagona ia le mafanafana o le loto ma le agaga e pei ona o se tuualalo e lē faatonua e lē o se faatonuga ua e upu ae masani le atunuu e lē faatonuina e laupua tamafaigā e lē faatonuina foʻi i le matapia le manaia ae pe a tatou alofa moni iā Samoa alofa i aiga i Samoa nei ia ona manatu lē i lenā oe tuu tatia ese le talitonuga faalotu ae lelei lo tatou sitaʻi i le tulafono a tatou fano uma ona o le tulafono la tatou te fano faatasi ia
Madi. Ele I o tātou whaia se tūlanga e a fia I lo tātou o tunu uma ainga I Samoa nei. Ia ona o le nā. Ia whata I le masa mātou whaamitalanga o le whaafonga atu ia tō whai a whalongo mo le tui fui le ngangol whaamalo ma le whaafitai su e fuina. Mai se fui o tui la epa sai o upu whaala e au, upu whaamalosi. Leanga I le whaingo fia le mele o le whinau. Ai mai se al tangata e whinau mo le mea mi o tonu. Mani. Ai le mawhai o na tau le whaamoe moe. Ona o ni whauwhaunga mani awala e le sa o na whaatino ai. E tate la ngona ngō fia ai, fo ile le ona o lo tapuru nau. I le fia pai I o se I whai se tautua I le nu uma le tu malo. Ira. Pangale, ia, tātou on saipea, e pe lama foi o na e Fetalaiga su e foina. Ia, ele ai e toe oso foi malapa. Ia lama foi uki o nou tō whaafonga mai, te tonu lava. Ia, e o lo I na matala le, ia le a fo I le pupuni lea e puni ti ai le sila. Le wa matan tatala mali, pe ana ufo yatu su e foina ma tuila epa. Le wa matan to ngana le tele o le au fue tama le au fue sina le au fue uli o le tatu tunu to uli fu o le tunu pa matan to sa no upuia ai o mane chapipi ai ya la ka kusanga o upuia le to sa no ai a la to ya sa fa peona ave ma pupuni le vaenga le ale o vai atu matala lale e no tanga le ya tatu fa mo ile tua Ali. Ya se si o ye se ato toa. Yo tatu mo fo ye yo tatu vai nga mo tatu si vanga nala se angelu o ina il topito. Ye fa pe mai o ye ile la vea ile li o le na. Ya tatu mo tangata vai tau mo fai. Fo ye le tua le au ngau. Mai se o le apursi to fanga ma le fle fu le to fai atelioa. Mai se fo ile pe ye atu isa mau. Ya e fa pe fo ia nisi o tatou o tunu o lo fa pe te mama tina o lo fa pe na fia I tulanga o mai o le tino ya taulu o ni fo vai le sa upo le tunu e ina ia fa pe na fa tonu fo lau pe le tu le so fo male ola ya lo fangi le tu o lo faiva na tu ai tatou o tunu iso se vaenga e fa tu pe la lo utu ya wale wa sa mo le o lo tali le teimi ma le teimi ia Manuia foi o fai vai te mi uma fa lele ila o fa lele nga fulu wala tunu ia ta po inga po ia fai la unga nei ia matamali nei ia ile anga lele o le tua ia lo tatu tunu o ilo na tafa ese yo na mulia uma ese mai ai au fai lotu yo ile uma tua se yo lava ese to tama ia anga lele le tua ia foi mai lo nei vai ia mo le ola male malosi tali tele tu foi e tei me vala au mai ai ia ma fa leo mai ai fisili fa inga ta o lo va peona au mai ia tau fu atu ia se fa mutalanga ia se fa mala mal manga wale mai moanga mal fa anga tatu tunu mai lo tatu tunu I Samoa nei lalo lo matu fa le Samoa nei ia lau tu no masani vo Seigafolava Masinamua ia Manuia tele lau tu to maftanga ma lo tatu tunu soifua Ya waftai tanua malie lau fionga tama sa tuala tena ne fo ta poinga mau ia I falu polu fo I o lo to mafuta sunga tu sa mau tena ne fo I talanga ya falongo ia le wa ma watu o lo fa ta otolia fo I o lu ngase ia la pulsia I to fanga ma le falef ia le nawa e sa noa ia ai o le te talo atu mo o lua whaatawhanga ngase ina ia lo whangia le toi whaafo I le malosi I la le tino ia awa ia le au nanga fo I le ngata o le tātu ainga le vaenga whaupwhai ia o lo tātu atinu I se mawhai ai ia I le tautua o lo whengai mau lua whionga ia le nei aso manisi fwe o fuafuanga o oli atu I ina ia le linga pea me alofa le atua o mafaufaunga ma le oloa I manatu ia ina ia
ma o fie foi mai ulelei na fuafuaga o loo feaga iai ma te alolofa tele atu matuila epa ia le ua maua atu ia o loo lelei pea ia galuega fesoasoani alii ma tamaitaʻi fomaʻi ia tenane foʻi o le pule o le maotagasegase ia faalogo ia ia o atu pea manu i aao ia o alii ma tamaitaʻi fomaʻi ia ae ia tautuana maʻulua vui ma talioa ia o se taʻia pea tulafono alii fomaʻi ina neʻi teʻi foʻi ua faamuamua na tulafono tamaitaʻi fomaʻi ia ae le usi se taʻia i alii fomaʻi ai ia alofagia le atua momoli le soifua i lea asogafua o lumanaʻi nei tatou toe laulua fesilafaʻi ai ia alofagia lenei vaiaso i feʻau galuega alolofa tele atu si ufoga le tae fau soifua ia vui ma ia manuia soifua o le ua mai a foʻi le vaega o le tatou mafutaga ma le auaunaga le siufoga le tae fau mo loutou paia Samoa i lenei aso e tusa ai o le feiloaʻiga ma le tatou ō ia le malo masani foʻi a tatou i le asogafua ma le asogafua o vai aso taʻitasi mo le toe le agaga faafetai loutou onusaʻi lautou fitā ma lautou tapuaʻiga o iai foʻi i feiloaʻiga ma le feoga le tamasatuala feoga iā vui Seigafolava Masinamua ia se pese lea ia e fai ai foʻi mafofouga ia ona faauaua ia lea o le tatou mafutaga i lenei taimi o le afiafi. Throwing hints that he keeps missing. Don't have to think about it. I wanna keep at everything around it, but he's too distant. I wanna feel his body. I can't resist it. I know my hidden looks can be deceiving, but how obvious should a girl be? I was taken by the early conversation he said. I really like the way that he respects me. I've been waiting patiently for him to come again. I wanna eat me longer, you can feel it and I'm with. I knew I had my mind and I could come and read again. Extra opportunity for you and me. If you're ready for me, boy, you better push the button and let me know before I get the run out deep and go. You're gonna miss the freak that I control. If you're ready for me, boy, you better push the button and let me know before I get the rubber deep and go. You're gonna miss the freak that I control. Busy throwing hints that he keeps missing. Don't have to think about it. I wanna keep at everything around it, but he's too distant. I wanna feel his body. I can't resist it. I know my hidden looks can be deceiving, but how obvious should a girl be? I was taken by the early conversation he said. I really like the way that he respects me. I've been waiting patiently for him to come again. I wanna eat you longer, you can feel it and I'm with. I knew I had my mind and I could come and read again. Extra opportunity for you and me. If you're ready for me, boy, you better push the button and let me know before I get the run out deep and go. You're gonna miss the freak that I control. If you're ready for me, boy, you better push the button and let me know before I get the run out deep and go. You're gonna miss the freak that I control.
gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy, I get my distance, but you still catch my eyes. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year and that's to surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying, I love you, I miss it. Now I know what the fool has been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. It's Christmas season, so there is no any reason we can dance the Christmas polka. Sleigh bells ringing, everybody singing, dancing the Christmas polka. Christmas trees and holly make everyone so jolly, and love just fill the air. It's a wonderful world full of boy and a girl, all dancing the Christmas polka. Merry Christmas polka. Let's dance, let's dance, let's dance. Everyone's so happy. The air is filled with romance. Watch the sweetheart kisses as they dance near the mistletoe. It's a sight to behold for the young and the old. Merry Christmas polka. Merry Christmas polka. Let's dance, let's dance, let's dance. Everyone's so happy. The air is filled with romance. Watch the sweetheart kisses as they dance near the mistletoe. It's a sight to behold for the young and the old. Merry Christmas polka. It's a sight to behold for the young and the old. Merry Christmas polka. Ia, o tātou whawhiwhianga a whai pese o mi inga fo'i o le nei mai tau o le kirisimasi e pe o nau tau whaafonga mai ai. Ai, o lea ua mātau atu le tātou teimi ua te anele i tūlai ono. O tūlanga e pe ona iaia tala ave foi o le tātou atunu i Samoa i le ni teimi ma to tū ngā o lo iai. Atonu o suinga te tele i a talu mai le nei vai tau umi ana iai le whaapongi sāina e le ti apolo o lo tātou atunu uma ona tangata anu. O le winga o le tala o le whaapongi sāina. Ona e pise i na o tau talangia mo mua foi le mta upu lea. E tasi ale leo na whaafonga i elu tātou tunu. O le winga e mafua i o na tasi. Le anga e le malosi tele mai le nā mai tau i o le tekonolosi i to tono o lo tātou tunu.
ai ina ua suia i le nei vai tai ua ia i le Facebook. Ia e tainane fo'i la ua amatao na maua e lo tātou tunu o nisi vaenga o malamalamaanga i whiawiwainga o le teknolosi. Na mafua ai o na manino le vaai nisi ma ua malamalama. O le tala i atu la fafo i le mea o lo tupu i lo tātou tunu. Ela o mafua o na i le swinga tele lea. O le swinga la sa i le taumatenga pe mawhai o na tua le le swinga. Lea ua mwhai. Ua mawhai o na manino lore wa ai le tunu. Ma ua le toi mawala le tasi o le leo le sa i mo mua i televise ma le tio ma nisi a ua unanga tau whasala lau o le tātou o tunu. Ua le toi mawala le tasi o le leo leo. O le leo oi. O le leo o le sa ven pari mia mo mua. O le au whainga foi o tangata e ala i nuu mai tu MALO sa pipi i whapena la tō lango i ai le leo le tasi. E anu tō maua i saunuanga foi e le tātou MALO i le ne Afiafi. Ue e swinga. Wale o tō e lango anga i le tūle manu le sa fusu mai e le amatanga. Ale ua tutu atu le piforinga mai o leo le a ngai mai le si tūle manu le fia tutu atu. O se swinga lei. Swinga mātanga o fie. Leanga foi o lewa wa ye swinga ni te. A tatu manatu la ili ni vai tau ma le tatu fatel tali le whaalotanga le tua na ala mai a Yesu. Ili Krismasi le loma loma nei. Ia, o le taimi o le sui. Sui yala e mafofau iai. Sui me whaasanga i ele va ai. O te lau whai atu nei e sui me te vai e ona e le toi fie va ai le i lo tōrua le kilo ai lo kōrua. E te tau ona i eisi na sui nga whai le te musu atu ka mai kai. E pe ia ua a vea ale tapu o le tele o mea i le COVID-19 ma le iwa ia mea ke au peo ka vai aku peo e kau mami mai. O lona winga. A whali leo inisi tūlanga ia le upuna peo o tau mami peo kau bevengi mai ala fau. Wala poa. A wala tūlanga na o le wai stangata il vai taule nei o le COVID wala poa. Wa ngā ore ngō fofale lava o kaure ainga se whewa inga. E monia o le o peo o sa o loto le whewa inga le tele o le maume. Me mongia nga o yesu inga. E le ngatala ina sui le whaalongo tangata i Samoa pe o le ua ave esele leo e kasi lenga va ai lungo TV ma le penga te whailangi ko ngai o Samoa. Ya suinga lao o nai me whapena. Kaimi o sui. Au li tūlo loto ala o lo tala noa i ele mai tauna ne o le whatatali. Ia vai po ani si Suasua le atua ele i tali tonu a toa i e o tātou loto e kako ke ma ai i ai. A whai na li lifa o tātou manatu e te tauana ta i toru masina mai i singa pe lau e fau foi le o fui le loto. Iwa tau foi na ma fau po le ala tūlanga na e vei lau wha mamafa. Po e wha mamafa e ia anga i le pe lau e. Ia po le iei o se manatu e tupu ane fo ina le loto. O te tauana i sina wha mamafa i tu tonu atu o le meleu ai pito i whafo le pe lau e. Rona winga o kako roko. O loto la na e mawhai e o na usi usta. E a whai o leo tātou whafonga atu ma o whanongolongo atu i a vui o iei se swinga o tala noa. A tangata e le te mele nei. O le me tonu ana o le loto o sui. Ai talo sia ia sui le loto ma mala e sui le meanga i le wha moe ma le wha tuatua ma le talitonu. Ona o ni tū le lei. Ai a manatu la e sui onga o le kūlanga whanga le o le manera.
Ngā le whawhikai ama, mamongo le kanga. Ai le aise manatu fo na le ave se lango lango I o malo malo sia tia e ai le whaatasire mea. E te kawanga e mafu whapo a meo tonu lau sui. Matango fie I o le mea il whaalongolongo atu e peo na Saunia e le tātou malo whionga ia vui Seigafolava Masinamua. Le anga e o le sia mea e te tau au na manino le lei le whaafafonga ma le sila fia le tātou tunu. Pili e tolu ia na te tope wha. Nare upo e ko pelau. I ke aua e se upo e o atu e le wha tope le na. Le ana mai le whautuanga societe lo ia. Whinau atu foi e sa whinau. Si toi tangtanga ia. Whai mali e toi ilo ilo. Ta oto aua le wawe whaia ia se whai unga. A ia lava ni aso e koe maka maka le ia I ko kongo le se o manga atore me. E le ai. E le ngā wai mai. Ia le itar pipi. A misa alona taitai. Na tele ai na ta milo I tua ino I tua. O polu whaatasi masawai. O le tele au I tu malo sa lango lango. O le isi ai tu malo. Na matua I o te ia ia. La tau tele Italia ina leo atu ar komiti le na atu mapili e toku. Komiti le ali itar pipi. Le na whapea mai o komiti al palimene o I tua e au mai manatu. O le atu nu pe lango lango. Ai ringi au ngā mangaku. Ane mena tātou I loa. Na o e whaalau I loa, ma pi e whaamalo sia le lango lango a whio. E le ma whaio no tātou malama I ni tūla whono, I na o se tolu pe lua I tūla. Ale umianga o lako Polokalame ka milo e leo se aso atoa fo. Even a whole day ele ai se me whapena na tupu. Marka I lua ka I kolu I kula whaamawai o lisi no. Ia alu e fo le lua pe tolu I tūla le nanu, ia moe le toa. Au lia lisi aso koe whaasolo whapenga. O le no wala na matua I uofu ai sa te I pili e tolu. Ai umane le pa lota ia a pelila. E ese le suinga. Wa ke I pili e whape lau te le talia. Ai lango le sui o le tau pipi. O le kumaro le whare alupo. Kulo ua whare alupo la kau saa kware menga. E winga o le wako wo tātou utu vai whaatasi I le. I le vai eli lea le whaatotu le atua. Ar menga kupu ia uko. Na tau te I pili e tolu I le o tunga ar komiti le whaapale mene o tunga. Ngā sui au le tar pipi ngai ar komiti. Ai e moa ngesi ako palokari ia a pili la iwa ko ke lango inga le tar pipi. Ai whaafetai au le ua anu lava suanga ar vatele. O le a uto e fo I mai o tō whina ngalo e. E te I pili e tolu. E ala. I lo tau lango ina o le whaatotua I le tō Samoa o tasi malo na sui lea ua vea nei mau tau whaipule. A le mea tā ua lana nai le whaalongolongo atu ma le marau tau whaafonga I avui. Le wa a makanga sui le pese le ua langi mai. Le ua pepese nei le atu. Ioi. Aisea. Tanga le a ua tino mai whaamsinonga le ua iei. Tau ur manga le whaamsinonga o le Land and Title Court. Whaamsinonga whanua masuafa. Le a ua manino. Ua pure kukuar kakangi o akila. Ai manino I fo mea akila ia sa fai. Sole o le matua sol tula whono alo sunga atila.
Ona mo kwa e sol kula fongo a mo. Talo fai. Ioi. Le isi vaenga le ua umana tua o e te tauna watu e se tala mo e atila le na sa uno ai vui mo le misio. Ina ua watu fo e fasili iai. Pora se tūlanga e sila fia e vui. Ai amaka mai le kali a vui e lofa i le nganga o le misio. Le na tali mai e vui le fasili a tūla epa. Amata mai le lofa o vui i le nganga o le misio. O le ale winga o le lofa o le foi tamali i le nganga o le foi ari. Le anga foi le na fa upo e vui. O le nganga ua pūpū. O le nganga ua pūpū i mea valea, ma mea kuluku, ma mea... me sile na tāua. Ele o oe, po o au na fa pūpūina. O ia. Ai ai la stangata na te tua ina ua pūpūlunga, kua ia kura epa. O le asau fa fungari kura epa. E sa au kawa kua ia e pūpūra nganga o reka. Moni. Ioi. E fa pēnā fo ina lea nganga o seri leo akila. Leanga o lena fi nau ia. Fia me. Ele paia inga talua ima le fono le safai. Lena fi nau ia. Ele o se ita ia te oe. Ele o se mana o oi fo io. O fia me. Ina ia a watu ni manga ia te oe. Leo le manao. E ui na sau le manao e whaasala ina oe. Ai ina ia whaamangalo ina au mea leanga sa whai. Mai voi la le whaamao nia o le leanga o lau mea sa whai. Na mai le unga le whaamsinonga e te sala. Ua e sol tula whano. Guilty. Ua te tauona e a moa le whaasalanga. Pe te no whare pui pui. Ia po se sala tupe fo. O le sala, o le sala. Ai le inga koe mi melo e kuila e pole mea. Mata lepe ina e tuila e pa. Le whaavai. Nea e whai mai o mare pere pe le whaavai ma kusi le lima iska. Ai whaafela ia. Ioi. E leo se tale penga o le whaavai ali tuila e pa lau menga whai. Inga ua a maile i unga o le whaamsinonga o apili. E sala. Ai koe ngofa ma me milo ma i le pare mengi le mea. Avi fo, ua le eise sala. Ua le sala le tangata na soli tula fono. E sa oe le saunua ngā fia me. Anga kāka ngila leo leo po. Ai oki. Ai whai mai e koe mai i langa o le kamasaya i kākou. O lona tamasa tātou ngā lulu e whatasi. Tūlanga lane nā. E moni ai lang fonga ma upu. Ai sa tau au na e mana malama lele. Ili uskaka valia. E leile awa onga. Awa o ina lele. Te sila fia fo i wingo mea. Awa e lili ua se ea le mea. Ai sea. Leanga i eita o pulpulenga leanga i ana do fafau i tua. Ai maisi alkanga kai swafa i atu la e pasai lele. Eoi. Leva o na pou mai e tula e pare mea. Le ngata o lana whanau, ta ngata e tau i ailo na ainga, ma e wha au mea i ai. Na mafua ai o na solo ia le unga, le whaamsinonga o apiri. O le whaamsinonga pito e sile nana maua lunga ia Samoa. Ai whai e pare mene le unga, koe fo i lau sunga a kira e lau. E lau ngalo.
Se vai lai ma le penga o le whaavai ina. Ai ke le angi si mea ngai ka le pea le whaavai le stoi. Ioi. Ke le manono ai. E le haititi. A wala vai ana ngā ka ko karangoa i lau ka le pe whaavai. Ma lo soli o le pule. A le isi a pila o le tawhatolu la. Nga e whaalea o ngā inai. Le pule tuma otia le whamsinonga. I loa loto whaitalia. E sea, le anga e te lea le mena e manatu iai. A upua masan ngel soifuanga ma le olang. I le aia se mea e whaia i le pōngi sāma le pōri uri. I le amai i le malamalama. Le anga e leo tau wasol si le whanga le atua tu le pa. E le whaane neful si le whanga le atua li akila. E le pōli uli fol si le whanga le atua le misio. Iau kou mea le anga ma le alua le anga le tapena i tua. Ina ia whano ai Samoa. Ai pepese aleluia o tau. O le mafuanga von ngā ro le fiaruanga e whawhiroa ia. Le minsta i le taimina. Tūla i mail whinga MALO fia me le keika i e li akila. Si tanga i ala ia. Le maua atu i whaamatalanga. Lo fia pule tutui ungo whaamsinonga le atunu. E mamala e mamanga mea ngāri. O mea sina o mea pa ia ainga. Ale nawa e taalo iai. Kua ia e whai mai. Ma le si me wha manata tu ele i whaua o tau ini ua mea. Ele whaua o tau ini ua mea. Ioi. Salo foi ona ua. Ata mamai lo tātou tunu. Ine i ona pō. Ua pei ua le amana ia i tangata le whaatino ina o winga vai e ono tau ia au komelanga whai. E wane ngalo. O le whai aiso i fua le ali o lalang. Le anga ele mai loa le te me ulu fale ai le ali o lalang i le loto o le tangata. Ua taia i auto me le anga. Ioi. Te le whawhina o tō ai ai al taimi. Langa upo ako inga malo makua pe a lava vale ka mai kia whaia ia lava lau ko ngā pia. O upo nai la foi tamaiti pe a lava vale fiu ka ofi. Ioi. Le temila le nei il swinga ia wai. Ia whawhatai o le ai ali mai lunga. Ali au ko wanga foi ri pe o ko le popole ai fai. O ia le manatu. Ia lu i lo to manatu. E le ai se paoa au to me e fai. Fela o ia le ai maua lalo ile. Whainga malo fau le utule mai. Feo ia le ai maua lalo le anga maluo se fotina le ata mai tae o le atunu o tula e mai. Ile whau lunga o lau komkanga duenga di akila. I se fai la polale si au move le la soe. Ina ua vatu le ta ofi ma losian minsta e le kupu. E le taunuu. E le tau le mena e whawhau ma e fuafua iai. Po loka umai ma kongu sa au ko whaia po ni whange ngefu sa au tau manatu iai. E le umio na tūla i mai ni mea na whawhatu le pongsa. E lia ina ave le mana malama. Ioi. Hau le mea voi lai whanono ai.
Anga o le pā sola lea. Pā mei lea. Ai mu wha ko pela wai au mea ri le msio. Mena le tangata pala ai. Alga kai le se aki. Le se fatu. Me fa to pela wai fa pena ona fai. O e manatua nea o e te sawa i au mena. Po le a foi lasta mali ianga o iai. Ia te oe. Wai loa i lo wanga fa tu fanua. Loa i le tu fanua o la wamio. Ai tono e wa e mawa le poto sala lau. I tūlanga o onga male. Tau ma fai foi sai ai. A le poto le nai ta ua i le anga nuu fa Samoa. Mon meo le poto moto. E le ao i le anga nuu fa Samoa. E sao ai le ao. Mena. Ka mo mea o tupulanga o tamaiti. E ka kopengi whaingongi fi au aso sola o e ta whao. Whapenga umare menga e whai. Wa le manatua nea i le lai loa o le atunu e ala i tu malo e fitu ia na whia ngai ma whainga pānota. Se isa ausi le lei le whainga o lau ngā luenga. Ave i eilo wha alo, ave i eilo whai me le lei, mea umala mana whawa i le tua mo oi. Ave uma iai. O ani le lei o le au o ngal ta mama le tina o i e wha adi ai. A whaina e wha alongo le au o ngā le whai au. O ina, wha adi ai. A le wha kope lau alea. Mo mongo le pepa i le wadu a po i le ao le malo, saingi. Tau tala i le mingao ma le ama i le tofi o le atunu. Le ao le malo. E wha alo fo i sui fuine le suafa tama a inga. E te nane pa ia. O le inga tawa ana. So le alingi fo iao le malo. Se a wako fo se iangi se fesili. Fai malo o umana u ia lao mea. Ai se tilo ane i le wha solonga ma le wha stepunga o le awala e o kwai mea i le ao le malo. Se tilo ane polo. Le tangata tonu le te tauna lua te momoli atu le mea i ate. O tonu le tangata na momoli le warrant of appointment. E saini e le ao le malo. O fesili nasa tauna fesili e le ao le malo. E ngā wakua ko persaingi sole. E wheala mai le tae au ai ki. O ki e marika mai lungore. O le penga te whaila. Wa saufa silsilang. Walo ia le warrant of appointment. E ta pepe. Ta fiolai. So le fio o kawari e whai kome le pongsa. Ma le pōri. Ia le afualana. O le pāso sola. Le aso ana mai il tūlanga leo. Le aso fo ingang wha mawai lau sunga. Ia wha fonga ana ele meu wha tusa e vui lau sola. Sola mai le panga mamafanga e fusua e sola i foi lalo. Ne e wha pea o e tau mawalunga inai o e. Le anga a alua e wha tūlangana mi le levolo. Tai o matanga duang. Le ngenga sawa mai lunga i e so i lalo. Wha pea ia pa ia o le atunu uma le lau te lenga o tangata ua. O lo muri tai pe mei. Ai ke mei ma sola ese ma i le menga ki e il kumkumu. Ai koe fialu i lunga o sisi kumkumu.
Ai me ia tu e me I la lo fi vai o riska ko ngai ku I ngor kum. E le mania. E au leanga la wa mion fatino ai I ungo la o nanga ina. E matanga le tau no ungan tau no wai lau tau tua. O le upo ale tino fuli tua tau sa afia. Ale mele wai lau fuli kua. E fe ia kua I au I kua I valvalo ia le ingo sia o lau fuli kua. Fa I la mautou. O le autou tutu pe I tumutumu o maunga. Ale mele na a manatu fo I le fatino ino au nanga man tiute ale ale malo se ofo. E ofo. O lona winga pe au fa winga ina e au ia yo langona. Lona winga ilo mala le al malo il tangata al watu e kiliva kume fa pe ia e sengi. Io. Fu ele wa kwa sengiro. Wa e moni ia e manatu foi ma fina ngalo pe on fa alia. Se ana le fa ni fesili. O tonu masa uma ngauia uma ala na tura fono I le mele nei le misio. Ia na vai at silfia I au le malo. A tawana e fai tawina I taimi. Le anga le o le vamele tauno o tuane meranga ia ko e sai. Le anga po le luas fur fanga I le fast food valu I tura. Tawen fanga yo I mea ia no o turo le. Ya le a ko se lu sur fai tura taruna umal la ungol palota. Ni a ko se lu sur fai kula e kur me ia ki. Ia ma o si osia si au pengi. Oli tuna e fa no ai ali. Sa fai foi ai wole leila to maftanga ma si fai nga malo fo tu lai mai nei. Inisio sauninga tawa loa le malo no to fe fatasi ai. Fa tau tonga o lewa se e mai nei e tau sia le tofi o le lo ia silia le malo. Ia te nane foi le sauninga o le fa tau tonga o le fionga ia wui I le tofi o le whaamsino sinia o le ofisa o whaamsinonga. Ia sa wha I ai. Lu tau se e mai u tau se tanga malu, mau tau o fio anga I nasa o ninga tāua roa, ma le mamaru. Ai o manino le vai. Ia e mo ne sole. Eo e. E sa o ia le upu. E manino lunga ai vili lalo. E manino lunga ai vili lalo. E fata tau le vai foi lea. Na manino mai lunga. A e tofu atu lalo. O le matua nefua. Eo e. E makautia. O sa o ia le ala langa nistanga tau le atunu. O le ao e leo se ao le malo o le ao le HRPP. Tu lo wasa mo e whaafong mai. Leanga o le temile nei o swinga. O le tatau na toi mili upo. Leanga o le aipi
whaapea o le tū ma le anga Samoa o le whaaloalo. Ia sanga whaaloalo ai le o whaaloalo mai a kako. Vai a kua la au singo mai ai whaaloalo. Ele wa tau foi na isi swinga. Ioi. Wala me sui. Sui le tū la whono. O le nai ave iai. Ma tango fia i o le mea le nā. Le ala langa iai le ma o le tūlanga foi le nana tūla i mai ai le whatutua le tu sa mo tasi. Tau a vea le whainga malo. O le tau usi la mai le tūla whono. Rule of laws. Au te mila le nei. Le a ua mautu le tūla whono. Te mila justice. Patino loa. Po feo ia lea me tonu. Ina ia whaapupula pēr lea me tonu o le tua. I mea ua lewa o na whaapongi sa ina i lea tunu. I whaauka ia mea ua langa mai. I e wha mau i pepa ni. Le kele i o pepa. Mea na au i aile tala noa la uli le temi o mamai la manto whiloi. Ia whaisin kako koma, wako skako pesele. Ia, fo i mai ia na ole ia le tan noa sa afel whaioa.
na sau tau whaafonga mai si uwhanga mātango fie o Fetalaiga ia tui ia ma seisi fo'i o mafine o sa o te manatua le whaawhiwhianga lea e pise i o le vai tau lea o lo i Samoa pea ia Fetalaiga ia tui eri tau o le pini o le pola o le final o le Polokalame fo'i le sa whai Samoa o te leilo po te whai nei taimi i nei aso al Polokalame na o le Star Search o le final la ia o le sungala ia eri tau o le pini ia masi mafine le o la ua ia sa whai ma fonga o le po MC i le na Afiafi ia o le isi la lea la pese sa whawhiawhia ai e whai e mato vai a le a wai atu o le au pepese na lautongia mo le sa ilia fo'i o se star i me tau musika al tātua tunu ia i le nā fui tau sanga i le Polokalame le nā o le Star Search ia le lana o tau whaafonga mai ia i se tasi fo o pese tuai atango fia se ufonga ia e le ngata o le Fetalaiga ia tui eri tau o le pini ia a o si tamai tai fo le nā o le manatua lona suafa ia sa le nau tau whaafonga mai o pese atuai nei o le o toiva minute o na tāle o le tūlai malu ia e pia o tūlanga nao e tātou te mawhau i ei swinga ua whai le atua mo i tātou le nei taimi ia ia o te taloa i alofangia le atua i lātou lo pala lau vale mai i tātou Polokalame le nipo ia ina ia whaamalo loi le atua o tau whafonga io ia se swinga i o tau whafonga ia e meise fo o lo tau le manatu pea i le tūlanga se Manuia o ia i lo tātou te no pea na whapea te tūla i mai tuila e pamalana i JRBP e tai sa mo i te mine. Le nana tia upu. E pea ana o te mine ua mo te taua ana o tātou ma ai tūla fono langa lo le ami o tonu e whaatino. Ioi. Le anga a whapena ale tau si usia i le tūla fono ai le sa ili po feo le ami o tonu o lo manao i le tūla fono. Ia o te reilo po fea la tua la ai i tūlinga o le tūla fono. Le tūlinga o le tūla fono. Ai le ia le tūli. Ia tau si usi pe i ai. Ma whaatino lo le ami o tonu. Awai o fai ngā malo uma o le lalolangi pe e tūle mutai i le nā. E ala langa ama pe pese o tūla fono. Ia ai e pe e fai ngatao na o la tūla langa ina le ami o tonu o tūla fono. Ia talo sia ia le whapenale nei vai tau. Ia ia le nganga e whatu mawina le malosi o le tūla fono ina ua langa i lunga le ami o tonu. E tawana la fua e ta inga malo le larolangi i le malo le tua. Tawana sila le lei i ia o onga fo i o lo i tuspa ia. Ia ina ia le lei o na whaatino ai ta inga o malo wha le laro. Ai mese ale tātua tunu. Le anga e ua a whewal se lau tōs furu ua ova ma le lua se lau kausanga. O ia i tātou tala le lei. Ai pe o le fōlinga mai a lo tama mea ale tala le lei lo tātua tunu. Io pa ela e o il falsa i lotu. Ai ai ma tilo i ai ma mātau ma whaalongo i mea e tutupu mai. Sole.
o te ofo foi. Ioi. Tatou umayanga sala. Le ise se tonu I lalo le la. Fai mea leanga uma. Ona o le nā tula o le tangata ia mo le tatou aso I fuanga. E le ise se sao ato toa. A o mea ia tatou te whaalongo le te tupu mai Samoa. O le tatia I nei, wa uma whantal no ina I lungo a la leo. Ai te wha manatu pēr il sa Afiafi fai o ama le wa unanga le si whango le tae whau. Le teimina, na o le HRPP al te ingo le tunu. E to lai titi lava ni nai tangata nai la opposition party. E le ato se to se fulu. E le te malo sa la to finau. Io e na ova mau malua mai tolu no fuanga mano fua o le HRPP. Ya le vai taule na sa matua I ta fili sa unua ya le HRPP e eli mea mo I la tau lama malo la tau le lei. Io e. Se vai isi tusi ana tala noa ina fai la matanga. O le tu fata singa o loto o fai pule o le HRPP e ave le fautuanga ma le lapta inga ma le taro sanga I lo nantu te tai le nama I te mi oi. Kui lepa. E whaale lo la tau le fia ile fia pule tutu ma le whaonga se e whaumu ina li unga o tupe le tunu. Tasia e lua me te tele a lo aunga iai le isi tusila wha mawai, wha malolo. Whena iai. Leini men tupu. Ele ikea mahalo, mahano iai tule e pai tusi ia. Ele tupu le nā mea. O le manatu o le whawharitui o le whaipule, e ave o le whawharitui o le HRPP e lo te ale mtapu, ai mga kuila e pai mai I tono o le whono o le parimene. Le se tala ina ua umale la unga whaamara manga o tiu te whai le minister o tupena, ma pasia kwa ia mar whaamavaenga. Uma inga whingau. O le langa fo ia lisi ali le whaipule mai nei ia. Le nga kongi kupe langa ia kura I mai. Ioi. Le awhasainga le whaingonge kanga ka o miaki. Ioi. Whio ia le pisa. Whio ia le whaifai tusi. Nga kofia e vea mingska kupe. Ke ia ua staple whawhose ila nguku. Te ia ua leilo tau tala ni nate. A o ia sa whia kusi. Whaasainga isi whaipule o le kapene. Le parliament. Ewe. Ia. Mina. O isi a mea o loo siliona. E sa tala noa I fo le vai aso talu ai ma. Whiongan minsta o wam tua wha to angam whai ngā whai wa. Sunga la aule al mani toa. A manatu ia I le tūlanga le nai. I le tau ma whai o tūla e pai. A ve ese uma mea na tā uai ngō tā maa inga sa tūla I mai le amatanga. Io e le ai ma se whale tuai lava o le MALO toi ai. Nei taimi. A me tā ua na isi atunu. Ole tu MALO le a numena tasi o Long Beach. Le mātou te ngā lulu e ai. Ole I loa po le tu MALO lo no fia le nei o Long Beach le. Iai le official le nei o le si ufongo le tai au fau. Ai o le no fuanga le ngā tai le taulanga.
o loo iai la mātou wharesā ma le nofoanga o le mātou e kalisia. O loo i tutonu o le district number 1 i Long Beach. O le tu malo la le nā. Ai le i whaingoa ina i le tu malo le nā i o nei ngoa fau o loo i le taimi le nei. Ai sa e whaingoa o Hillmore i taimi umamai. I tausanga ualu. Whatoa tau whatoa hina o Long Beach. Ioi. O whale tuai ala o le atunu umai le nā vai tau o le awhi. I le tau amatanga o le awhi se lau se fulu wiva. O loo iai whale sa whau mai i le awhi se lau tasi iwa, tasi. Whaasolo mai a. E le o mawhai o na tuuina i lalo. E o fo i whale o le mato e kalisia. Sa whina malosi a sia mato fai au ma la mato e kalisia. E ave ia whale. Nei to tono le loto ale kalisia. Isi fo i whanua o le kalisia. Isi pito le ai. Wai mawhai ai e company lata mamai o le nia tunu. E mawhai anga o mai malako. Lifi ngai, lifi a koe i lunga kulanga de whale whakeke i lunga o loli mai. Se me fia ave. Wa fia o e finau. E le tupu se me whapena. O na mai le malo tupe toi remodel a ko le i whale. O whale o mamar se lau tau sanga. Ai sea, nanga o le tala whaasolo pito le ai. O whale nana a mata i ona whaatu Long Beach. O isi whale, o wake angile ai kua i ngai aso. A isi whale o mokwa ai kua. Ioi, wāne ana whaafonga anga Samoa. Tala noa fo ia mea o le tau whaatustusanga o whale ia sa te tau ana sefe. Tau ana avese tau sanga ale o New Zealand o Siamani o Britania. A waku i kope koe remodel a mese ale whale le sa whaim whale whaamsino. Sa wha ia taita. E le tu ua umai lalo na whale. Toi whai se e pauale me le vainga e ona tūla i mai le teimi le taro sia a o mau pea le blueprint o le nafale. Ina ia toi whau ai se whale fōringa whapena. Ia e mau. Le anga o mea e mana o mia i historical houses whapea. E mana o mia le iai o ni lau papa na amataina i le whale. Whale la i o le manto e kalisia e. E nana apply au nai me fau. A le tele o le lau papa o lo iai. Lau papa mai ana mua. E le i kai unga na o i se pala. Ova mante se lau tau sanga. Sa whai ala o le a whapena. Ia ele ai. E le ngata fo i lau whalena na a mata i le taulanga o lo tātou atunu. O tū i lalo. A o le whare whono lele koe hao le kangi sia li o la aule le male to le whaamtala ina mai o le whare whono. O lona winga. E pauale o le tangata sa iai lona loto e sefe le whare whono na a mata i upu whai o le MALO tuto tasi o Samoa. Na o la auki. Ai mani, ai aveni. O le ai se mena tupu. O nai, na amata mea ane ta i o le MALO sa e nate. I le manatu e tu i lalo.
e se le o tia o le loto i le whaamtalaina i la auli, a tanu tau whaafonga o mai ai. E le ngata o le whale, a o mea sa whai e le ano whale o le whale. Mātango fia ia o le tō whāna, sa unoa i ele. E o i mea po e leo sa, e o lo maua o maisi u whafonga o i la tau na i le whono whaamai. O i la tau o ta mali o le atunu usai e le amatanga o le tō tasi o le atunu. Maua o mai le nā mai tau. E o i kesi na saini ai, pepa o le uluai malo tū tasi. Saini ai le uluai pāle mia, i lunga o nā kesi. Ia le matango fie la o le talala uli. Ua sue. Ai Manua maua atu le taudia. Manua alu le whatautui. Maua atu le whalo le malo le nai mai tele ua taatitia mai le auction nai. Whawhitai ua le tupu le mea. Ia le mea le mani e le tala seli. Na musu ai whaapisa ma tau le tala o le i tangata na o lantou whai le auction i naso. Ua masalo ana iloa e sa oi lauli. E whai kau milionga o kau kesi. Ia na o se lua se furu tāla na whatau. Ia male manatu o le li. Na te teo wina le lei. E ia le tae au e mai le tu e whatau nu oila na miti. Ia te nane foi. O se va ainga mātango fie le i tonu o te whau. Le toi tū lai mai o lona mauta. I le ata lava na iai le mauta. Le ulua i mauta whono o le tātu o tunu. Ioi. Ia. Matu stato pese leo leo matawina ua tau no mai tatu tala mai Samoa. Ia. Mai ale. Yo no to fa fonga mai rei tatu tala mai net. Betele ema ya aipaia. Apana le tama. Oh le fola. Setu le pulubana. Betele ema ya aipaia. Apana le tama. Oh le fola. Setu le pulubana. Eilo na ua. Ole MALO. Ole Fai'oa. E tua manos. Sili ese. Eilo na ua. Ole MALO. Ole Fai'oa. E tua manos. Sili ese. Malanga ina ua latu maua o le tala petele ema le aipaia panau mai e lo tato misia latu ave o mea alofa ai o wafoi natu lo uola au nai i lo umatai Yesu le pepe ua whanau mai kako alalanga ia mapepese i ia o Yesu o le pele kako alalanga ia mapepese i ia o Yesu o le pele o e vio mai i le whale o mangu siri ese lo kupa mamanu o le pelengi se lava o i le langi sa o ngofu mawhakalikali ai whaafikai lo wafio mai ea ua o mangalo ai ai whaafikai lo wafio mai ua mangalo ai lo vai ea ua aulia le Krismasi wha a mga kuinga male fia petele e male ai ua filia ua soifua mai ai lo Mesia Petele ema ea ai paia ua panale tama o le fola
Sele ema, ya aibaia. Apa na retama, ole pola pola, etupule puluba, eilo na ua, sole malo, sole faipu, etua malos, presili siliese, deliki ole ilebu, eilo na ua, ole malo, ole faipu, etua malos, presili siliese, deliki ole ilebu, desili siliese, desili siliese, desili siliese, deliki ole ilebu. The silly, silly essay. The silly, silly essay. The silly, silly essay. The Leo. Fetalaiga mai le siufonga o le tae au fo ia pia sfa'apoponga o tamual nei fo itula. Ua peopea ai nei ia wanoa whai ngā ruenga o le whaamsinonga o whanua mo suafa sa ia uma suenga ua whai whaasanga iai. O awanoa e lua na tofi ai e le pristene o le whaamsinonga i lalo lo na malusianga whaaltula fono. Le sa avea mo komesina o ofisa o whai ngā palota whai MALO matumua Matthew Lemisio mo le sui pristene. Ma le awanoa whaamasino Samoa sa tofia iai le tasi o tamali ina talo sanga. E se whataluanga le tio polensia ma le fionga minsta o whaamsinonga matamua vasati na ia saunoai. O le aso tofi lava o le vai aso taluai na tusi ai le whailau tusi o le whaamsinonga ma ua o fo i le natusi le pristene o whanua masuafa e fesilingi ai le tofinga na whaia. Talue le ai se tula fono o whaavai ai lunga e pe on saunoa matamua. Ma o mai ai nei, ua poloka atuai el minista na tofinga a o whaia iai sa ilinga. Ele i umasa se fulu ono le lava o lo whanga solo ai Polokalame al to manga moe popo ngā tia i whaalau i loa te atu i sa wanga whaasanga i tina ma whanau. E au fia i talu sanga ma Manuia ai o sa Afiafi ngā lofa mai le tunu umo whanau sa waina i le Campus of Hope i tona i mato. E pe o nā whea i fo i le sunga le whawhenga inga ia Roma Tavita ma le whaletua ia tailua whanau mo se whaasilinga MALO si o lātou. O le Suasua masani ai lava al whawhenga inga mal whaltua o whautuanga o sa uma maleanga i luma ai mai se suala upulenga o mata upu tau sa wanga. Tasi le ai tu e tupu ai le whamoe moe o le tama ma le teine sa waina a lai loa e fia maua e pe on sa no le fionga sili niuli na jangol to manga e whaaftai al whawhenga inga mal whaltua ai o wō mapa le langolango atu le nei vai aso. Ua savalia o le se fuluono a sota te atu i sa wanga i tina ma whanau. Au ta pena ile si malanga le au whaingaruinga whawai taimi mo au se talia i le solua o le vai aso nei. Ai ua o se taimi whaanoa noa ma le mawhatia le nei a inga na lua. Ai o wō le tina te lavou o Samoa. Le na malanga i ngaruinga whawai taimi. Wa ngia mailo na maliwa i ni mafua anga e le o mautinoa. O liptia mai Australia le ma eo fo i o le tele o whaafita auli o whenga iai, ma pūlenga o ngā ruenga whaavai taimi, talu e iai lava whana watu i Samoa, e le o ato a tōna whaamalia ina ai a inga i tūlanga tau so i fua mālolo ina ai o le amio. O le isi whaale tono lo mōli mau mai, o le tau i misa, ma whaao ngā ai a upenga e pei o mea ma ai e whaatino ai le whaao o lima whaamoe moina. E le ngā tele nā, ai o iei fo i se vaenga o mōli mawina mai e le o tala whea lava o whai ngā lue ngai i le matautia o le malulu e le Masinamua i whanau. Ai o le maliu whaafua se ia o le tina Samoa i ngā luenga whaavai teimi whai ungol vai aso i Tasmania. E le o mautinoa mai le mafua anga. O maliu le tina, ai tu wailo na to lua malolalo e to tasi o whaamuli atu i Samoa. Ai watua i wha mawhanwhananga ma wha maisenga i le tamama le afofine,
o mātua ai o ainga na lua. E le ingalo i le fionga le pale mia, fia me Naomi mata a falo na vala au lia. Talu le whaamanatua tupea le pulo le siva, fie tautuana, le whaamanatuina, o le atuanga lusful tausanga talu na whaavai, ai o tauwanga ai la wafi whaavau malo. Mai o se vaenga le nei o saunoa ngā le fionga le pale mia, i le nāsau ni ngā na pō. Ko le nei tauvanga e lona lua i ei tauvanga i lalolangi o loo whaaua upea. E ui wa tōro pō le amatalia aloa i o le tauvanga o na papao i whimalanga inga o loo iai. Ia e ei le manatu e whaatino pea pe a saunga le mū le malanga mai o sui mai atu no i whafo. O le nei tauvanga whaavao MALO sa amataina i le lua afe ma le lua i lalo le taitainga le fionga ia leota le leota i le tausanga lava le na whaavai ai le ai lao club e whaalau i loa ai le ai lao afi i Samoa. O le mauma le talitonunga le sivafi, o le ai lao afi o se vaenga o le anganu Samoa, ma e au o na whaalau i loa. Ua whataunu le nei mau i le awa o ina, o tupulanga whaia e o Samoa i le nei whaatufunganga, ma le tāleni, e le maua uma e tangata. E iei ngā ruenga le sivafi sa whaatino, e una ia ai le awa o ina o le ai lao afi. Ma o nisi nei o ngā ruenga, whaalau i loa, le ai lao afi, o se vaenga o le anganu o Samoa. Sauna fo i fia me o se awa no tutusa ea o ta wai whanau e le fia loia, e le fia fo mai e fia ai isi ala o a o ta leni maua. Ma ia wha malo wha tua e le sunga leo te lene, ma le pulenga le ngā luenga wha a wau. Toi tolu aso tini le se fulu ono aso lo whai ai wha lawi lo wha apitol wha amuto sa wanga, wha sanga i tinama whanau i Samoa. Ai wato e io e ina fo i le sita mal wha amsinonga i maso nei, ona molianga o sa wanga wha awhewsua inga malona i alaba wha fine fitu tau sanga. O le teine lea, o lo oilalo le wa ainga alto manga moe po puanga tia le Campus of Hope i tuana i mato i le teimi nei. Au ta penatu le tene titi lana mata upu whaasanga ilona tamai le asunga fua, le moli mau le to manga na ia fasili ai, pe ai se aua sawai na ia whapea. E umane mta upu whaafamsinonga wa i oe lona tamai lana sawanga, ma watu atu i le aso luas fultasi o le masina nei, e la wai lona whaasalanga ai o lo tau fiai, i lalo le wa aingale o leo. Wa moli ai nei le tina lima sultau sanga le whaatamala le vaingola na tamai lalo tulafono solinga tulafono lua sultolu. O le molianga lea na afua mai le maliu stene titi tolu tau sanga na mawatu i tutonu sta avale i whale asi ule masina o ke topa. O le tali mai ale konsui komisina ina uafsilingia le tiopule nisia. O le vai aso taluaina moli ai le tina ai le taimil susu engo le mena tupu na ta wail sui komisina mo na Lisa Keti na fatu a mawal teini titi le li tolu i tula mulmuliane i tutono ta vale. O le fata mala le vainga o whanau pe a wha maonia le soli tula fono o le whaasalanga whaafalpuipui e le sili atu mo le fitu tau sanga. Le mta upula sa wanga o tina ma whanau te te iai wo o ile vaita wo whainga me alofa ma feo fo inga e peo na moli mawina ile whai unga le vai aso. Le ese fo i o anga e wha awala tuai me alofa le pa anga ai o se au mea a le sili e le lima se fulu tamaita i talavou wo manu malo mai sa wanga. O le tina po le fionga ia Angeline Scanlon. Mrs. Scanlon e le ngata ina ia o atu whanau le to mai sui ai alfa amalo si au i o lato wanganga tupu ai. E au fiai le ave e whaatafa whao, fe ausi, ma o iai le whaaloalo leisi, o le vana no fuai malangona o le amana ia. O sauno ai le prestene o le to manga siliniu, o le soi fuanga whaingo fie le nawa sa uma, o lo o momo o iai whanau nei. O se la sanga e matua mamao lava masawanga sa afuai, o no o mai i tutonu le lotoa. Ma whaafta iai le fionga Angeline i lona ia sao, i le taimi o le se fulu ono aso te te atu i sawanga o tina ma whanau i Samoa. Whapupunga na o te mua si whongol tai au fau mai e pia Manuia tue ngole nei Afiafi. Le lua ame Danielu, le sui o le si whonga le tai whau i Samoa, e pe o nou tō whafongai ia e le tōlaulawina ma le momoli nā tō wālau tō whafonga anga ia o mea o lo tutupu le tātua tunuu i le nei fo i mai tau. Mo le tūlanga whaftai lau whionga le lua,
sai fai o le fitai tunga fai mo le tautinga ia e le tatu au nanga o lo fai awa lo tatu o tunu Manuia faiva o lo whenga iai ai tainane wha ole nei mai aso ua whaasavalia i whiau mga duenga. Ia, o nai toi mi nute ai e toi o le tātou maafutanga i le nipo, ia nā tau wha mai a tuaini si fo i o manatu. Ia o awalam fo i lo tātou whetu wha inga o langona, ma manatu i mea na se manu e whanu ai lo tātou atunu. Ioi. O i lo ua manatu i le se furu pasene le ai pisai nei. Ua te tau au na whaatawhea i le au au o pe au. Ioi. Nā e peo no tau whaafonga i le saunua ngā bui. E leo Samoa le e aunga i ele manatu o le United Nations i le whaatau wa ina o tina mata mai tai. Te anga e na amata mai lama le tala whaasolpito o Samoa o tā ua ata mai tai. Mai la ele nei wa sila fia, no foilo fo isa tu ya maa ili tūlanga lea. Na ana wha manatu atu an si whonga le tai a whau, manan Polokalame sa A Le Fai'oa. O ai le ulua i tupu te whai whao le atu. O ai. A o le a fo ile i tu a inga tupu te whai al tangata na se e le tupu te whai whao le atu. Ai mau tū le lei o tō whinangano le tali. O le tamai tai. Salamasina. Le alo tu ya ana tamale langi ma le princess le alo le tuitonga. Na usunga whai ai tu ya ana tamale langi maua Salamasina. O lua i tupu te whai whao le atu. A manatu fo ila le ainga pa ia le ainga Sarabalasi le tau ave nei le tātou palemia o na pa ia mo na mamalu. O ai nā fua ai le pa ia le ainga Sarabalasi. Ia. Nā ai sila fia uma le atunu. A ore fia awaia si whonga le taia whau o le toi moni atu nai na ia manatua. O le tamai tai o balasi. Na li liwa ni muli muli lo na suafa. Fa suafa ina ia so ai malelangi. Ioi. Na mafua ai o na maua le ainga pa ia. Tu lou a le pa ia o le ainga Sarabalasi. Ai ona o le tau wha pula pula ina o ma tā upo o lo tala no ina. Ma le ano ta mai tai na amata mea ai ma malu o le atunu. Tele nisi ta mai tai ma latu tau tua. Na i longa ai i te tono o le atunu. Me i ta mita Samoa i ana e lei mana mamanu. Oina mata. Oina mata ia mea o e lei ma mamanu o le ta mai tai. O le ta mai tai ma le pa ia i la inga le ala taua. E uia ina ua tupu whala velawe le tamai tai ono le whata mala o mātua na tupunga mai ei. E na toi le ia amataina le e leinga. Ioi. Le ua lau vivilu ma pepese ia alu ma whanau e tena ne fo le atunu le pese. Oi mua eno usau te whatau mo. Ioi. Pese nana tupunga mai nā, o le tala wa umawhoi o na whaasoa atual si uwhanga le tai o whau. A manatu le tala ia meto tangi vane, o le kele o upo le atunu. Le tupunga mai tinamata mai tai. Le isi whaalaninga le whaalangi e tinamata mai tai, le tupunga mai tina. Nea le upo. E au le ina i laua tina. E le se mela kau wha ai lewi lei, e kau wha ai loa inga ka hua o ki ngā e lo ka kua kongo.
a ua mafua na bevesi ma pisa ma umi na whālo nei whai mūmunga whālo o se 10% le. Ua mau ai le luma o lo tātua tunu ui mālo i whafo. Se le whaawinganga o pasene o numela. Ai ama natu lai ai. E pise mea whaalei longa i loa ai se le amana ia ma se ave lunga o le whaaloalo. I ta mai tai o le atunu. E pi e kau mongo aku o ngi pasinge. Pe ua tau pasene ina ai le pa ia ma le maua lunga o pae maauli. O se e tala luma. O tau sala. O awinga o nā upu ale ua whaailonga i pasene o tau tamaitai. O na tua turole tono le mau ta fono. Whai am whai te inga. Ia tu loua. Oe le ngā ngai fo maunga tolu. Ale mea moni ale na. Na nāmu leanga ele se 10% o tinama tamaitai le na matu tutonu. Leanga a whaawasenga. Na matua a i tui a le sui whaau popo lea. Ole i tu malo. I le tangata nā loa ia le leile pā lota o le tu malo. Whenga whai ngai ua inga lau le valea o le na filfilia e le tō whāma le whaau tautanga le tu malo. Ngai ua inga la lau le valea o le whai pule whai filfilia. E le whai pule nga whai inga. Ai a vaku i kokongu wha 10% i kokongu. E le se mea matango fie i se tu malo, ai lua leo e fofonga ina le tō wha le tu malo. E le ia pe a whape o uma e le tu e tasi. Ai a ese laiku o whea la le sao o sui ia e lua o le tu malo. A walo na winga la a mamoli atu le isi tō wha a le isi sui, ai ke ia le isi sui, a le ku malo e kasi. Na whe lau tō wa ia le whape nai tono le mau te whono le pale mene le atu. O lona le manuia le nā. Tu lou ar whafonga anga sa mōro ngutu ma e nā mō sua le se 10% le whaingai. E pise a Suasua se au lama susu. Ea, e le anga le manongi. E sili al whatatia. O popo lenga foi o lo iai le teimile nei. I suia e le atua e le lumanai. O ai ati nā ua pale mai. O i la konga o sui o ki ngai kongo le mokale. Usunga whano le atunu. E wato e nanga i matangale me o le tau pasene ina o le tu papa ia. O i mata o tamatane o le atunu. A se vai upu ia whai ei. Whai mai e le leile wha atoa e le ai se awha tangata. Se le mi ngau ia upu. Ina ato se fiel kanga kai anga upu. Al mukua makanga. A wha pea e se alofa. A ve ese le 10%. Tu ua il whainga whilwhiringa le atunu. Ona tā ua le o maia i ati nā ua pālota i eile nona i tu malo. E sau ai mamaru. Ia whaauta. E mangiki o ka kingo i le whaika waku i upu e la lafo i nei tina. I tū mai lua. Leanga o lo whaafetau i amata tau. Wha emo wila i whilaua inga o lo whai. A upu e ave i nei tina. Ona matua le mawhawhaua.
o whaakumupu o ai ngoa upu o whelafua i e vaenga e lua. Wa ngalo nimo ai ma tau mia i lalo. Le tū māua lunga ma le tū mati e o pa ia ma malu o tamaitai. O le atunu. Ili se mele le se tū mālo o le whaalongo mai o whe pisa i ala kosui. O whaala ninga fo i ala whaalangi e tono le o le paia inga o le palemene. Sui filfilia o i tū mālo. O le asa whai tau ma sa whaafonga sa mua ma so fina ngalu i. O whi tau i o na whaalangi la le se furu pasene lea. Le sui le la amatu o se sui filfilia o le tū mālo. E le whi tau i lo ulangona. Le anga sa whaia ina. Sa whaia ina e le i mālo mai. Pau ale sui filfilia o le tū mālo. Na o le na manu mālo. Ioi. Nga vakulo le wha se e kongo le makofong. O mea wha pipi i uma mea ia la whai. Ai a eliane le tafu e o mea na mafu e na pisi o le pepelo. Kuluku. Tūlanga e te tauana toi liu i ele tofa. Tua isa sa fa auti le utua fai mea e matua i la langa i lunga fina ngalo e sila to toa ele nei se furu pasene. A tonu ana mātango fie ma le lei le teimi na fitoa wha vai ai. A o le teimi le ni. Ele ai. Wali ali ai mea le manuia. Le anga wha pea o soka ki ngā le e kau avaku wha pasenge i kongui o e whai e ni upu. Ka ke le koe fia loko. Le anga ngā mea le anga le wa eli loko kalu la loko le upu ia le lafo ia. Ioi. Le mea le na. Te tauana matua i. Ta pena le le sei unga le le o le ni mea o le 10%. A whaiwe o se lapta inga ma se whautuanga al malo o whatasi. Iau te whasa ore whina ngā lovu. I le koe kau whapupula inga ma kau wha ila ia Samoa le mea lea. Leanga e leo se atunu ue e tu mau ala loina le pa ia ona ta mai tai. E se le mau ala lunga, e se le matongo fio upolo whaalangi e ta mai tai. E se alanga e ta ua. E le maua isi atunu o le lalulangi. Tūlanga le nā o te tau na fua se tapu i le ni se 10%. Nanga wali ali mai ele fai me pi o ma le fai me matanga. Wali ali mai ei winga au leanga o ni tangata e whatino mai ei maali ali mai ei. I le mainga o ni 10%. Ia ole nā. Tātou te talo i le tua. Ia alu. Tau o lumanga o nei fevesia inga iei. A hiu se lao le lei. Tātou alo atu le whatalinga o le pepe o le kirisimasi. Ia. E le ngata o le whatali. E te tau no tātou mawhawholo loto. Po ani suinga e sui e le whatali o le nitau sanga. Umane fevesia inga o lo iai nei ma fina wina i le ame tonu le. Pe atu tu mau pea i le tulafono e tau siusi e le tulafono te tau langa i lunga le ame kong.
O mea foi ua langa i le ni te. Ave umai na malai. Ave le malai ki e mori fa pula mai e le mi tonu. Le mi tonu le tua. Ia. Tātou Polokalame le nā, o le sa Afiafi le Fai'oa i le ni aso. Awaina ia, le whangia le atua, taimi o toi o le tātou mawhtanga i le ni po. Ia e, watuna ia tātou peseia. Ia, tātou te mawhawhau atile i pe i le ni, maengo le whiwhi. Fia tato, ua fio mai Yesu. Ia tato fa amanu. Ua lo fatele mai, lo tato ne tama. Ua foa ina mai, ia tato olai. Yesu keriso ua whanau mai. Leo mamo na leo po. Sana tofa alongo. Ile tala fia ole Manuia ole asolene ile ayatavita wafana maya ile faula. My ole Fetu, le tupu afana mai, dei foa tuai, Osana, Alleluia, Ia. O le nasa o tau whafonga mai le si ufonga matango fie o pesenga fo e o Krisimasi. Ia e pe o na pese ina atu le sunga ia fa le fatu e nari. Ia. O le vai tawale nei o tātou whatalitali atu le Krisimasi. Matango fie fatunga ese pe o na iai o aso ia. Ia sa tau le tele ani whatunga wha Samoa. O kako tu e pi la so pe anga o Jim Reeves mai arkai au e kaua i le Afiafi o Jim i pese ngā o Krisimasi. Ia wa ese fo ili nei talu fau mana i aso. O le ilonga se mau musika wha Krisimasi e o tātou tangata pepese. Ia pe ana whai atu le teimi umawai. Ia o le tu e ngā whatunga fo i lea. Wa o la fo ia ile mai o tātou tamai taima. Wha pea ka ikanga o ali e. O le tātou tunu e le mele o le rap. Ui, wha au kari ua ngai e fo i mare kupa vai. Ioi, o no o le mana mala mama le loa.
al me silin va na taua o le tau mi o langona ma mana te fa pe ase de inga o la ko ye a mama o pesenganga o me uli Amerika ma ai de ye a o le ya o so le me le fasa yo ya o tulanga na o le tatu whaalongolongo atu me o lo tutupu le tatu tunu ai me se au talan pe ona a mai ele fionga ya le lua. Ia o le se atala whanua noa o lo iai o sitina lea na tā uana na maliu atu i le au ngā lulu e fo i e wha mai teimi i nai Tasmania. E se tūlanga whanua noa le vaenga. O le tala lai whanua noa ia o upu fo i o le te talo whaafitai le atua ua le so o lua la mātou moe ma le o te ale mea konga le ngā o so o lua. Nanga o tala e pia na mai e mana mane le tae au o maliu. Sa moe. Se le whanua noa le. Ia, na o whai tau le leilunga o Facebook i le whaamatala ina. Masalo po le roommate le a sta maitai. I te tono le. O matua ia tua tu vale ama popole le loto si mafini. O wai pe wanga isu enga ia te ia. Ioi. Pauleo le tala i lunga o Facebook pe tau ave la o tali tonu atotoa. E whapela le mau. Taluna i Australia. Ia se tinalia. E mala au mai asi ona to lua i Samoa e whafangu. I se le whanua noa le tala. Au le tai au leo. Na ata o le poa lumanai le tai au tupu e le whalulape. Na ata ne ai ale tamai tai la tu e vanga fo i lunga le telefoni. Maona tangata o lona ainga i Australia. Ia e whape o le anga lea e asiasi tu telefoni atu e. Ia na fia ma ata. A ua o lona le maweao. Mo te tangi le telefoni. Whaalonga mai le roommate. Wa uma le leia kakangi ar kelfongi le se karango. O le mafu angala nao le iloa. Ina ua asi mai. Ua maliu. O le me pito sila nana. Na whanau no o pe wale iloa e sta mai. Ta ele pe o le a whawhena toe na tali le telefoni na o te tangi mai le telefoni. E whape o le tala lea. E whawhangu mai ai Samoa e si ona to o lua o lo whaamuri mai. Ilo lato a inga i whangaroa. Se le whanau no le tala. Talo whai. Ia tonu e tutupu fo ini man langona fo i e whapea tātou. Ran me wālua ngi whawhingia ai ngofor ka MALO. Ia ta ilo iai. E le mailoa. Ia peto tasi e la ta mai la ta whaalongo atu. O le maua le leile. Ia tūranga na. Le anga le tali o le whai unga o le tausanga ma le anga i atu i. Ia so whai longa ino o le whai unga o le tausanga ma so fia. Le afia ngai ma sineita ma si ona afafine. Ia ona o le motu sia whafose i o le mafutanga. Ia o le upoane atunu sa mo moea ma Manuia le fati. Sau malai ati ai. Tau ieina ia whaamisele nganga o le tua. Ia inga na lua. Ia mise foi o le tāne sinei mafine ma le tamā ma le whanau. Ia i le neitala whaamomoi loto e lefia moa i tātou. Tātou te lefia o fo ia e talo whai i le neita mā talavou. Talavou si urungali. Ia le nei o te tupu ai nei poponga. Ia whaamawhanawhanaina e le anganga whaamawhanawhana o le tua. A inga na lua. Ia te nane fo i o le tamama le whanau. Ia ona o le tala whanau no wa watu. Le ngata fo i la ia i la tau e tau i le tamaitai ua maliu.
Ai fa ma fanafanaina fo ele tua. Ia le au ngā lulue o loo iai le neitina. Wa masalo o mai ai tātou e tupu lo se me whapea i se au whainga luenga. A o no fo i sea. E le ai o sawale musu. O la ngona na. O whai atua ua le atotoa le lelei. Ia, tātou te talo fo i mo i la tau. Ina ianga le leile atua ma whanafana. O a fo ni tūlanga o whali li a iai na nei te ua atua tu vale ma whewhewhe ai la tau. Ia, whanafana le atua ma ia mawe ona tawhi sea ia langona. Ia a o au maua inu ese. Ona o sa ili ngā manuia mo a inga o lo whaamuri mai le atu nuu. Ia, ai, ele i titi fo i le nganga whaafeiloa i pa i o lo tātou atu nuu mafta mai le tautua ma le o unanga si whonga le tai a whau le nei aso. Whaaftai lo tō fantasi mai. Ia, watu le tātou pese muri lea fo i mai. Ia, whai atu sa mātala tātou ki tau mamai. O le ua tula mele tatu te mito sfuma le 2 minuti o na tāne o le tula iwa. Ia e o le isi nei whaalinga. Ia o na tatu tau mamai ei lea. Ua te le vavea le saua tu ai ngā whaamai ese la matia ele soifua mreola. Ua taunga tā foi vai la au fo mai. A o lo ia nisi o me alofa le tua. E ala i le silafia ma le loa o nisi o ona tangata ia e whai ani mai home remedies e au ngā mol soifua mreola. Mea la vole natua. Ia whamanato tu pēr le vai le nei o le asia redox. Te lelo nao ngā e toe pusa apa i lunga ma toe Utilminatia i o tātou sao, se pula o tātou tino. Ia, e tolu la nai tina i o au na o
whaatawina le vai le nei. Io e. O le tamaitai o lusi hakula i le aiosini Australia mo o tau o lo o fia maua le vai Australia ia whaafsautai ane lusi hakula i le numero telefoni o fa tolu fa. Lima fatasi tolu. Toi whaafonga mai, whaafsautai lusi hakula mo se Asia, Redox, ia mo lo soifua maloloina. Wala wane ma whaafsautai tala noane o ka sau vai, i le numela o le telefoni o fa tolu fa. Fa a lima fatasi tolu. Ia mo i lātou i Australia. New Zealand, o loo alala le tamaitai o Saunia i Aukilani, Saunia Atun, o le telefoni te maua i ai, o lua tasi lua, o valulua, lima fitu tasi, toi whaafonga mai, o le tamaitai o Saunia Atun, e whaafsautai i ai se Asia pe a maua, pe a whaia fia maua, mo i lātou i New Zealand, o lua tasi lua, o valulua, lima fitu tasi. Ia, o i lātou na i New Zealand, American nei, o lo o whaasataiane le wharitua ia sori ulale, o lo o afio i nei Long Beach, California, ia mo se Asia, ia pe a whai o fia maua. Sori ulale te maua i le telefoni lima ono lua, tolu fitu ono lua. Toi whawhanga mai, wharitua ia sori ulale mo se Asia, se vai e te soifua Manuia ai, ia whaafsautai ane le telefoni lima ono lua, tolu fitu ono lua. Ia, le mutaanga foi le nā o le au unanga si ufonga le tai fo mo loutou pa ia mo loutou manu Samoa, mo le atu le nganga whaaftai, ia ona le tātou maafutanga mātango fia le nipo. Se leu mo se le tamali o sa mātou tala o sa mātou winga la foi no ule aina. Ai lo fangia le tua lo soifua, ma lue le amatanga o le nei vai aso tātou lau lua fasilifai se tai au mua o ile anga le leima le lofa o le tua a o auto o ona nei o soifua ina ma tuila epa fato fa soifua Samoa. Soifua.
Goodbye, my Feleni, ole a o te a. Folau le basa, le ali e pule I meleke, me ingalo mai Samoa, siuta ele. Mai mana tua mai pea, pea o pasese. Oh, I'll never will forget you. Samoa e ingalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa e ingalo atu.